Gamsa Phat ding na kilawm hi, pahtawi ding. Tua a hoih Topa, tuni-in ah eite lakah na hong sem ding a, ama kammal tawh eite thangdim ding a, ama i hoihna tawh eite hong lawng ding a, hong tuam ding a, tuni-in ah i sang nai loh i maban a dingin, i pawlpi a dingin ah Topa in a thakin ah i nuntakna hong lamthak ding a, pawlpi hong cidamsak semsem ding ahih manin, upna tawh i Topa kiangah i vekin a ki-apna thungetna nei khawm ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Kong biak uh Topa Pasian, Topa lungdam ung. Tuni-in ah Topa Pasian, nangmah ka Topa Jesu Khazih pumpi ahi pawlpi a cidam theih nading, a khantoh theih nading, a thahat theih nadingin, Topa, nangmah i nasempa siapa nuntakna tungtawnin ah kote hong hopih ding, Topa tha hong pia ding, hong lawng ding na hih manin ka lung uh a dam hi. Tuni-in Topa ka zak ding uh nangma kammalte hangin nuamin na min hong phat ung. ZCA kipawlna sunga om pawlpi sawmte a cidam nadingin, a thahat nadingin, Topa mailamah kal tampi a taizawh nadingin, tuni a kipanin nangman khatvei thathak hong pia ding cin a, hong tonpih kik ding na hih manin ka lung uh a dam hi. Amen. Na min hong phat ung. Pahtawina sang pen Topa nangmah hong pia ung. Topa na min in kiphatin om tawntung ta hen. A siangtho na min in pahtawina ngah tawntung ta hen. Topa nangma Kha Siangtho kote lakah hong om ngiat a, mimal kim hong lawng a, ka siapa uh mahmah zong Topa nangma vangliatna tawh hong tuamsak a, thupha nong piaksak ding nangma khut sungah ki-apin Jesu min suangin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Tu kik ni leh. Lungdam ei, worship team te, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kai leh bangci, ihmut khawng a nuam hiam? Breakfast khawng a senpi hiam aw? Biakinn ah zong maw breakfast om ahih manin ah, mipite nong pai tangtang ding uh maw, tua hong thum phapha ing ei. A zenzen in ah hotel ah a lem pha lote biakinn ah hong delhsuak leu cin, a lim mahmah kibawl hi cih pen laimun panin ah hong zasak nuam ing. Den ciangin ah i sun an pen 12 panin ah nek thei a na om ta ding hi. Tua ahih manin ah ei teng pan i man ciangin ah biakinn ah an ne ding hang a, 12 panin ah nai 1 kikal an nek hi in ah, nai 1 ciangin ah hih lai mun ah seminar om kik ding a, khangnote om ding, tua ciangin ah women om ding, men om ding, thum om ding ahih manin ah, tua pen a tam penpente in ah hih hall sung zang ding. Tua lo mah ta, a tawm zaw deuhte pen that thumna ah kahto ding in ah, tua lai mun ah nai 1 panin ah nai 5 hun zang ding hang a, that thumna ah pen room thum kikawm in ah, gentehna a tam zaw deuh bang om leh tuate in ah room nih bang zang thei pah ding maw. A tawm zaw deuh gentehna in ah, mente bang a tawm pian leh amau room khat hi ding, room khat i cih hang tutna pen amah 100 val bangmah a om veve maw. Hi in ah tua lai mun ah that thumna hi in ah, Dalika tawh zong kikah thei, hih lai mun ah Kalei tawh zong kikah thei hi cih tua hih lai mun panin ah hong zasak ing. Tua khit tak ciangin ah tua seminar nai 1 panin ah nai 5 kikal pen hih lai mun ah i taneute maw, biakinn ah siamahte in hong na kepsak ding uh hi. Tua ahih manin ah muang takin ah en hih lai mun ah thu hoih takin i ngaih theih nadingin ah biakinn ah i taneute ap lehang siamahte in hih lai mun ah amau na kimawlpih ding, thucin khawng na pia ding uh, biakinn sungah amau na ompih ding uh, na cin na kepsak ding uh ahih manin ah nu le pate in ah an nek khit ciangin ah biakinn ah inn a mai-ah sign in ding maw, tua a min tawh, tuate nu le pa min tawh, phone number tawh cih teng sign in kul hi. Tua hi kei leh khat veivei ciangin ah kitelkhial thei ahih manin sign in ding, tua ciangin ah i lakkhiatte zong ei a tek mah lakhia ding, tua pen hih lai mun panin ah hong thum ing. Tua ahih manin ah hoih takin ah model siau dingte zong hoih taka siau nuam ding ahih manin, mah ta, tha pia dingte zong hoih takin tha pia nuam ding ahih manin, thu ngai dingte zong suakta takin ah thu ngai nuam ding ahih manin ah i naute, i tate biakinn ah siamahte kep dingin ah ap ni cih tua amau nai 1 panin ah nai 5 pen biakinn ah hong kepsak ding uh hi cih tua hih lai mun panin ah hong zasak ing ei. Khai le Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu-in ah Topa kammal tawh eite tentan hong pia ding ahi Siapa Pu le a zang ding Kha Siangtho ahi zongin ah i zak ding Topa kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Zingpha. Pawlkhat tenah kamtuam ngah loin a hiang a ihmut uh cianga kamtuam ngah ngiat cih bang om e. Zanlam khawngah kamtuam tawh pau zangzang bang om thei hi ciang, lawhcing ciat dingin lamen hanginah, tuni-a i thugen sawm tua a masa lam tengah bang pawlkhatte inah pawlpi sung nawngkaisak thei hiam cih gen phot ni inah. Tua zawh cianginah tua tea break zawh ciangin, 12 Signs of a Healthy Church ci-inah, pawlpi cidam inah hih 12te nei hi cih dan khat gen sawm ni inah. Tuni a i gen pen kicing cih zenzen hi baih loinah, ei a ding a kisam pha deuh teng a kikaikhawm hi zaw inah, a diakdiakinah, ei culture, ei ngeina tawh a kituak zaw deuh dingin zong a kingaihsun hi inah. Lai Siangtho sim ning inah Sawltakte tangthu a lian 2na a neu 42 pan ka cih pen, 42 mah panin simsuak pah ning ei. 42 paninah, 47 zo. Amah a kammal i gen kikkik khol loh hanginah, pawlpi cidam nuntakna hih lai-ah om a. 41 pan hong sim ning. Tua thu a mang mite in kibaptais uh a, tua ni-in mi 3000 bang a kibehlap uh hi. Amaute in sawltakte thuhilhna a mang uh a, kipawlkhawmna, fellowship, khomun balnenna, thungetna a bawl tawntung uh hi. Mi khempeuh a lau uh a, sawltakte in nalamdang tampi le lim tampi a bawl uh hi. Signs and wonders maw. Thu um mi khempeuh pawlkhat bekin om uh a, amaute neihsa khempeuh gawmin a zangkhawm uh hi. Amaute in a neih a lamte uh a zuak khit uh ciangin mite kisapna bangin a hawmsak uh hi. Amaute in biakinnpi sungah nisimin lungsim kituakin a om uh a, amau innah anlum balnenin a siangtho khempeuh, a siangtho lungdamna tawh an nekhawm tui dawnkhawm uh a, Pasian a phat uh hi. Mi khempeuh mai-ah maipha a ngah uh a, gupna a ngah mite zong nisimin Pasian in a kibehlapsak hi. A kammal Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Topa in nisimin, Pasian in, sorry, Pasian in a behlap hi a ci a, pawlpi sunga member taktak pen Pasian behlap hi inah, ei zon tawm hi khol lo hi. Tua panin a zong tawm khat i et dingin deih hang inah, tuni-a i sin sawm masak pen a healthy church hi inah, a cidam pawlpi ci ding hiam inah, hong pai ding hiam, ngak phot ni mate. Ok. Mimal a cidam nadinga a kisam masa thu li ci ni inah, Topa Jesu nuntakna i et cianginah, tua Luka lian 2na a neu 52na ah, Topa Jesu pen a nute tawh Jerusalem panin ciah kik a, amah nam li in khang hi ci. A khandan en ding hi leng, pumpi ah khangto, physical growth maw, pumpi ah khantohna, ama pumpi mahmah ci le sa ah cidam, a khangto bek hi loin a ci a sa mah cidam. A nihna ah lungsim a khangto, pilna khang, intellectual growth maw. Pawlpi, eima mimal nuntakna ah zong i pumpi lamah khanna khat hi taleh, a nihna ah kisam mahmah pen lungsim ngaihsutna ah, pilna cimna, thutheihna ah khanna. I khuak pen behlap ding hi leng, nak behlap thei lua. En i khuak pen zang khol lo hi tak cianga, i phone nambat nangawn ciamteh zo lo dinga i khuak koih photphot hi ciang, pawlkhat bangin na tate uh min nangawn zong mangngilh pian e. A tunglam pan simsuk nambat nihna, a nuai lam pan simtoh nambat thumna cih khawnga, i nuntakna i khuak zang leng zat theih lua. amah tampi mah a thei dingin Pasian in ah hong piak hi a, tua a khanna kisam e, tua ah a hoih a phate tampi thun ding cihna hi. Tutungin hih iPad pen ka tate un hong leisak hi a, pa na thugenna na puak kawikawi a khat pen ka ngah, ka neih masak pen gol lua mahmah in ah, a suak masa lamte hi in zong gik mahmah e, laptop zah a gik in ah, tua pen a kilei zawh ciang bangteng thun ka hiam cih leh, tua Lai Siangtho bute khawng mah thun, tua ciang ken tua Kindle panin ah laibu 300 val hiah thun khin ta maw. In ah tua in hong etsak pen ka lungsim zong, na ngaihsutna zong tua bangah a hawm hi in ah, a hoih thun leteh a hoih mah kizang dingin, a sia thun leteh a sia na thun pen in ah nang hong pei kik ding ahi ve. Na om khit khe phet lo na thunte, tuate ki-activate maw. In ah gamta ngaih manin ah a hoih. Kha lamah zong khantohna maw. Hiah kha lamah zong Pasian maipha ngah cih ciangin ah kha lamah khantohna hi a, tua ciangin ah mite maipha ngah cih pen ah zong midang tawh kizopna zong khangto cihna hi. Khantohna, social growth, tangpi tangta kizopna khantohna. Tua ciangin ah Pasian tawh kikala kizopna, eima pilna cimna, khantohna. Tunin kei ka tun pen hih sanga sang zaw nawn lo peuhmah ding hi in ah, ka dam leh peuh tom zaw deuhdeuh ding a kimanawh hi ahi ve. Maw, tom zaw deuh ding a kimanawh hi in ah, dam sawt deuh leng bang a kun khiukheu ding kihi mawk e. Ahi zongin ah ka khantoh theih laina pen ka ngaihsutna khang thei. Na ngaihsutna uh upasak kei leu cin. Mi khenkhat pen a ngaihsutna uh, a kum sang a ngaihsutna uh upa zaw om ahi ve. Kum 50 i khen zawh ciang na cihcih le maw, na ngaihsutna upa khin cihna ahi ve. A kua in nang kum 50 kheng na hi ung cici ahi a, nang le nang a kici na hi ve. Teek ta cih khawng zong ei le ei kici leng maw, a kiteek ding hi lai ve. Hih thei ning ci leng, tua hanga na kum pen nang khiam thei lo, a hiang na ngaihsutna khiam thei na hi ve. Na ngaihsutna thaksuaksak thei na hi ve. Tua hangin ah, eimah mimal mahmah hih ka gen ciang, bang hanga hih hong pan ka hiam cih leh, zi nei leng ka ngaihsutna pawlkhat dam inteh, pasal nei leng ka ngaihsutna pawlkhat dam inteh, eima mimal ah a taktaka ei i na dam khol kei le maw, i dam nadinga zi neih, i dam nadinga pasal neih cih pen dam lo tuaktuak kibehlap nuam mahmah hi. A damsa in tenpih leng amah a nat phial le zong en damsak, damlawh zaw dingin ah, tua mah banga tun zong behlap pak leng, pawlpi sung khawnga mi nawngkai i cihte pen a pawlpi sungah nawngkaina aman ong pua hi beka, a pawlpi ah nawngkaina om hi lo ahi ve. Inn sungah zong nawngkaina a omsa om lo. I puak ahi ve, i puak lut ahi ve. Nong puak uh ahi ve. Seng khawng tawh nong puak uh hi lo, lungsim ah nong puak uh. Tua hanga mi ama mimala a buaihuai i cih pen amau paipaina ah buaina tun kawikawi. Pawlpi khat zom, tua buaina, tua zawh ciang, tua pan tai, a dang khat a buaina tun, tua lai zong sawt om zo, om zo lo, tai kawikawi i cihte khawng, amau tua a buaina pen a pawlpi tawh kisai loin a mimal ahih manin ah, tunin zong tawmkhat nang na cidam kisam ahi ve. Nang na cidam kei leh, zi nei leng dam ning, pasal nei leng dam ning cih tawh pasal nong neih ciang, damna sang damlohna a kipua hi in ah, tua pen in ah tampi hong sai hi maw. In ah, hiah, cidam nih a kigawm ciangin innkuan cidam suak a, innkuan a cidam ciangin pawlpi zong a cidam a, a hang bel i pawlpi cih zong innkuan ciat pana hong paikhawm ahih manin ah damna hong piang a, tua lo a bel damna piang khol lo in ah, Topa mah in a lamdang a ama nasepna i ngah ahi kei le cih loh. Tua hangin ah, damna tunin ah kimaisak toto, innkuan thu gen ding hi leng, tampi gen ding nei ka hih manun ah tua bel hong tam hong gen kei nung in ah, kimaisak totote bek hi loin ah, a ki-it, itna ciangtan om lo a, a kingah, a kimaisak, hih tan hi mahmah kei cih om lo a, a kimaisak, zana ka khelhna pen, ka hihkhelh pen, zana pen tuni-a bei khin zo. Tuni ka sepkhelh ciang nambat khatna hi pan, zana tawh nihna hi lo. Khatvei ni-a tawh thumna hi lo. Topa in ah i nuntakna tua bangin hong maisak toto a, ei nupa kal zong tua zah mah a, a kimaisak, a kisang zo dingin ah ei kiging in ah, a khial pen mah in zong, oi, khial kha ing ei, gen khial ing ei, pau khial ing ei, ngaihsun khial ing ei ci thei leng bel dam baih ding. Tua kikal bangah innkuan thu tawmcik a behlap hi ni in ah, pawlpi tawh kisai bangzah hiam gen ni in ah, khatna ah i pawlpi program peuhpeuh pen entertainment banga nopcisak, ahi huauhuau lam bek ngimna nei a, ahi hanga nuntak kikhelna tua lam ngimna om loh ciangin ah, a hang bel i pawlpi kikhopna, i biakpiakna pen social kikhopna hi lo. Zomi Nam Ni a kikhopna hi lo. Khuado pawi a i kikhopna hi lo. Khuado pawi a i kikhopna pen kikhopna tuam khat hi in ah, i bulphuh pen i ngeina bulphuh kihi pah. Ahi hang i biakpiakna taktak pen nuntakna a kikhel ding ngimna tawh, ka kikhel ding bangzah hiam om, om toto, a khengcip i nuntakna pawlkhat khel ding om a, Topa mah in tui hong buah tak ciangin ah kimalhkhia thei a, nutsiat ding kinei a, tua bangin ah khatna ah church program maw, pawlpi hun gelna ah i gelna peuhpeuh a tangpi thu in ah bangci ci leng, banga nuihzakna tam ding. Nuihzakna na zak nop uh leh nuihza bawlte kiang pai ding hi mai maw. Ahi zongin ah nuihzakna bek om lo kiuhkeuh ding a ci hi lo ka hi. Ahi zongin ah a kisam mahmah pen nuntak kikhelna, Pasian mah in hong khel ding, a la kammal khat maw, a thu kammal khat maw. Kei mun khatah Nagaland ah thu gen laitak, thu gen dinga pulpit sunga tu in ah, a la makaipa in ah tua, hih ciang cih makaih e. Topa in ah a tapa hong piak ka ngaihsut ciangin um zo kei phial ing. Singlamteh tungah kei mawhna a ban bang hi ta. Lungdam takin, gladly bearing. I sak ciang, ka sak ciang ken a sa ziauziau hi in ah, a hiang tua ni-a, aw, singlamteh tungah kei mawhna lungdam taka pua, a lai ka khitui luang suk e. A pulpit sungah thakhata ka khitui in hong buak e. Topa, ka mawhna na puak laitakin ah nang lungdam taka hong puaksak. Tua hi in ah ka lungsim hong vut e maw. Tua banga la a hunhun in ah ei nuntakna, i nuntakna hong nosuaksak e. Tua bangin Topa in ah i nuntakna banga hong kikhelsak nuam e. I ngaihsutna, i maisak zawh lohte maisak zawh nading siksan hong pia e. Thugenpa khat in ah, a tangval lai pana ka pattah, pawlpi siatan ka tutpih, ordination zong kei khut tektek ah a sang ci e, thugenpa khat in. Ahi zongin ah pawlpi vaibuai kitam. Tua zawh cianga tua ama pattahpa, ama nuai-a khangtopa pen a langpang khauh mahmah langpang in ah, aman ah a langpan ciang zong phamawh kei e. Kei ahi thei tana hong gensia ci e. A tua cianga aman America Lai Siangtho sina pai, ka Lai Siangtho sinna banga zong ka keu mahmah hi ci. Bang hang hiam cihleh maisak loh nei gige ahi ciang maw. Ahih leh ni khat nekkhawm ka mai-ah kilui ci. Tua nekkhawm pepa in ah, tuni in ah na nekkhawm uh na mai en leuteh, lenggah tui le tua ciang khomun om in ah neksuk ziau thei. Ahi zongin a gei-ah na en leuteh pencil khat le laidal khat om ding hi. Na maisak zawh lo uh Topa Jesu sisan bekin a maisak zawh. Topa pumpi a kisat sidup bekin a maisak zawh. a min gelh un, hong ci mawk ci ei ve. Tua ciang bel a nekkhawm lah gelh kei leng nekkhawm va nek lah nuam lo ding a, aman a laikung ka la in ah, tua ka lungtang sutpai let banga hong na sakpa min ka gelh ci. Ka gelh le ka khut bang ling kei hi ci ei ve. Kha tampi a lungtanga puak hi mawk ahih man ka khut bang ling kei in, tua zawh ciangin tua ni-a kipatin tua pa ka et simin a na ding om nawn lo ci. Hong nang ngei mah hi. Maw, hong nang ngei mah hi. Ahi zongin ah ken maisak khin ta in a gu khat zong om nawn lo. Tun zong hih sung khawnga a gu tawh om na om khak uh leh maw, a bul pan kaihkhiat kul ahi ve tuate, zung kha nuam ahi ve. Hebrew a lian 12na ah tua om e maw. Note lungtang sungah a kha vilvel in ah, bitterness i cih, a kha vilvel in ah zung a kaih loh nadingin, ute naute, zung kai pahpah e. Maisak loh na nei uh leh maw, na maisak loh uh pen tua ciang bek ah na om loin na khangkhang ei ve mah. Na khangkhang in ah na muhsim bang uh ah a zung khat kibehlap mai thei. A laisai huapa. I upmawh sang i maisak lohte bang a ci uh na dam mahmah lele. A an kam uh zong na lim mahmah, kuang khat bek zong na ne lo, kuang nih thu, kuang thum bang na ne lai. A zan ihmut khawng uh zong na nuam pingpeng lele. Ei a maisak lo pen a gim na hi, na kihi bek maw. Mipa khat in bang ci gen hiam cih leh, maisak, mi ka maisak tak ciangin ah a dam khat om a, ka maisak loh sung khempeuh ei a gim na kihi a, i maisak lohte na phawk vet khol lo hi. Amau ziazia in na nungta lel a, tua hangin tuni in ah, pawlpi sung ah nuntak kikhelna tua kisam. A nihna ah, khamangthang veina le maw, mission tuate om nawn lo a, a taktak a pawlpi a kipatna hang pen Topa Jesu in, tun i ciamteh pah ding zong deih ing ei. Sawltakte Tangthu a lian 1na a neu 8na ah, ahi hangin Kha Siangtho hong tun tak ciangin note in vangliatna na nei ding uh hi. Bang dinga tua vangliatna? Nasep theihna, power na nei ding uh hi. Vangliatna na nei ding uh hi. Tua vangliatna tawh Jerusalem panin Judea ah, Samaria ah, leimong dongin, ute naute, Kha Siangtho hong kipiakna a bulpi pen ahih leh Pasian in ah a mangthangte gen nadinga mission, evangelistic, evangelism maw, cialpi bawl dinga, kha mangthang vei dinga, mission sem dinga Topan Kha Siangtho hong piak in, Kha Siangtho hong tun ciang en nuamsa mahmah, nuamsa mahmah in ei teng bek kiphawk ding tua tan ahih leh Topa in hong piakna tua hi. Hong thapia ding hi mah, hong gualzosak ding hi mah, hong huh ding pa hi mah. Ahi hangin hong piakna tua a vangliatna tak pen mission a ding hong kipia hi. Tua zong i phawk kik ding deih hi hang. A hang bel pawlkhatte in ah Topa in mawhna hong maisak zo ta hi mah ei, mawh maisakna tan Kha Siangtho in hong tun lua. Mi tawh hong kilemsak ta hi tham ei. Ahi zong Kha Siangtho Topa Jesu in vangliatna na nei ding uh hi a cihna tak pen Jerusalem khua ah teci, Judea ah a golzaw, a golzaw ah, ute naute, tuni-in ah Topa Kha a nei mi khat na hih leh ei mahmah in zong tua mission ahih kei leh cialpi tuate, tua veina a om ding hi. A thumna ah pawlpi khenkhat pen a pualam midang ngaihsutna nei vet lo. A neih khempeuh hi amau gaih khit ding, amau nek khit ding hi zen ei. Sum bangzah nei, tua zah nei, tua hi leh i khasum khan ni ei, hi pah. Tuni-in ah, kei Tuiphum pan a khangkhia hi-in ah, kei ka pian-in ah Presbyterian a piang kei ve, Mizo gam ah, baptisma certificate kikan ding hi leh nih tak a nei e. Presbyterian tuiphumna certificate le tuiphumte certificate nei lin le ne a ni a. Ina kong gen nop pen i nuntakna ciatah maw, a kisap mahmah pen tuiphumte bang a diakdiak a building mah hi pahpah e. B le B zong ki-unau deuh ahi diam maw? Baptist cih le building zong, tua bek hi lo, budget zong tawh hi lai e maw? Budget khawng mah zong, Baptist pastor hoih tak na muh leh a taltangah building budget cih khawng mah pua leuleu le kilawm e maw? I kimuh ciang zong kha thupha cih khawng kigen masa khol lo e. No member bangzah pha hi pah e, membership khawng mah a kidong hi pah. Tua zong baptize member ahi pah, a B mah hi pahpah e maw? Ina tuate sia i cihna hi kei ei. Ahi zongin ah i pawlpi in i nuntakpih pen a tunga a nihna i gen, mission a dinga nungta hi hang. A za nai lote in a zak ding hi. Tua lungtang i neih kei leh a tawptawpna ah hih industry khawng maw, Nike te khawng, JC Penney te khawng, ahih kei leh banga Fred Meyer khawng ahi zong, ahih kei leh public building a neite in ah a sumbawlna uh pen amau muh ding bek mah bawl lel e. Pawlpi zong tua tan i tun ding lauhuai mahmah. A sunga i muh teng ei a ding, ei tengin ne ding, pe ding, ei tengin ne ding, a hih ding a lauhuai mahmah. Tua hanga khatvei kei tua pawlpi sunga lutang ka sep lai-in ah ka sumkempa kiang uh ah i sum i muh zah kum khat in ah cimawh huhna in bangzah zang i hia cih dong thei ve. Cimawh huhna, a mission hi lo, a cimawh huhna ngiat. Amah zong hun tawm khat hong pia uh ci hong zong in ah, aman bang gen hiam cih leh 5% ci ve. Za a nga cimawh huhna. Ahih leh tua cimawh i huhte bang cimawh a ka cih leh, tui, Assam gam pen, ko omna gam, Assam gam pen tui lian mahmah Brahmaputra kici, Sen gam pan hong luangsuk. Tua pen lian gol mahmah ahih man, tua hong khan cianga mi tu nung zong a buai mahmah hi. Tua banga tua tui lian hanga inn le lo taisan, nek ding nei lo, inn banga puanbuk khawnga teng, sanginn khawnga teng, tua bangte huhna an kipia e maw? Ute naute, pawlpi pen en sawma khat pia ci-in ah, a tawptawpna ei teng mah in gai damdam hi leng kilawm. Ne huan ding. Pasian in Mizo gam, Mizo Baptist Church Lunglei a te, za a 50 a khen lian sum khempeuh. Za a 50 khen. Tua za a 50 pen mission a paisak. Tua za a 50 tawh amau pawlpi bukpi nungta hi ve. Tua pen leitung bup ah mikangte nangawn in a phak lo ahi ve, tua tutan ah. Mikangte in zong amau budget pan en le uh teh, tua zah hi ngeingei lo hi. Ahi zongin ah Zosuante laka khat mah, tua Mizoram Baptist Church pen za a 50 mission a paisak pah. Khauh mahmah uh cihna hi ve, a kipiakna uh maw. I etteh ding na na om e. Mizoram Presbyterian Church te na South Korea a mission report pia, a makaipipa un ah, a pia ding ci kei zong kilawp peuhmah ci e maw. Mission khawmpi khat a. Ahih leh ko ka pawlpi uh Korea te nong pia masa ci. Korea te in ah ko ka pawlpi uh a gentehna in 10,000 pha missionary ka vak uh 3,000 cih banga om ci, a percentage a et cianga. Ko a pen 400,400 baptized member pha Mizoram Church. Ahi hanga ka missionary sawlkhiat uh pen 3,000, kikaih nawn lo ve. A tunga bel kilawp lua, 3,000, 3,000 kici kei. Lawmte na ong gen leh amau a member la zah le a mission sawlkhiat zah uh i et leh ong kikaih nawn lo in. A dangten gen masa le kei a hun ka ngah khol kei le zong phamawh kei a ci, a ci simsim hing ci e maw. Tunin a nungta pawlpi i cih pen mi a dinga nungta hi. Tua hangin ah midangte a dingin tua ciangin ah pawlpi in gal i do ciangin i gal pen a tangpi thu in biakinn sungah kikap mah, a tamzaw kikap hi. I thaneih teng biakinn sung kibei. I gal pen mission field ah kap ding hi, a pualam ah kap ding hi. Ahi hang i ummawh sangin i hun tamzaw i biakinn sung teng kikapna in kizang a, i thaneih teng tawh kiliam dikdek hi. Hih lai-ah friendly fire kici kammal khat hong zang ing. Friendly fire cih pen gal kidona a, a lawmte mah in a lawmte pen galte sa in kap. Laibu khat ah zong bangah hoihtakin kigelh e maw. Tua lai-ah aman bang gen hiam cih leh tua Iraq in a Kuwait a do masak lai-a, hih lai pana US te va pai ahi ve ua. Amau Saddam Hussein i a galkapte Republican Army ci uh hia. Tuate pen hong pai ding hat mahmah ci-in amau tua desert maw, gamkeu lakah ni thum ka ngak uh hi ci. A gelhpa in ko ngak, tuate ka teng, a teng pen uh zong a gal pana kimu lo dinga selin tua ci a ngak. A ni thum nitak lama a ging hong om. Tua a ging hong om tak ciang ka laisai, i galte hong kuan ei ci, ko zong kithawi, ka kithawi uh leh thakhat thu a American jet fighter nih hong lengin ko hong kap. Amau le amau kikap ahi ve uh. Ko hong kap, ko mi nih maw thum maw si. Tua pen friendly fire a yang kisi veve. I lawmte hong kap a yang kisi veve. Tun zong i siate khawng hoihtakin vel leng thautang a tukna om mai thei ahi ve uh. Pawlpite in zong ahi thei zah a kap i hih khak ding lauhuai mahmah maw. Kap ding pen dawimangpa hi. Kap ding pen khuamial sung hi maw. Ahi zongin ei le ei kikapkap i hih ding lauhuai mahmah hi. Pawlpi a cidam loh tak ciangin hoih taka mi gensia thei nga bang na nei uh leh na pawlpi uh buai ding ei. Hun bita mi gensia. A full time bek hi lo, overtime zong a la. Overtime khawng omsak leng maw. Min thu a gen le zong hoih sa ngei lo. Min la a sak le zong hoih a sa ngei lo. Vaihawmna khat peuhpeuh zong a hoih a sa ngei lo. Ama ngaihsutna peuhpeuh a negative lam a pai gige. A hoih lohna a mu thei. Muhdan zong tuamtuam hi maw. Bangbang hileh, tua bang a om tak ciangin ei liam dikdek inah, sakuh nupa pen zan khat ci ve, sakuh, porcupine maw. Sakuh pen a ling nei hi ven mate. Zan, phalbi zan khata tua sakuh nupate inah bangci hiam cihleh, hong naih deuh dih ve, a vot tawh, ci-inah a khat inah a naih cianga a ling in sun. A sut khak cianga, na ling in hong sun ve leh a cih leh a khat in, nang a in zong hong sun lo sa na hia, kici hi ci e maw. Sakuh pen kinaih a om thei lo ci, bang hang hiam cih leh a kinaih peuhpeuh leh a ling in sun pahpah hi ci e. Christian fellowship zong maw, ei zong kikhawl ni i cih ciang a kisun pahpah i hih ding lauhuai mahmah maw. A ling hau lua, mi sut nading bek tawh a vakvak i hih ding lauhuai mahmah hi. Bangbang hileh a banah en ni inah, kikhek ding ut lo. Khek ding, worship zong i worship dan khek ni cih zong kisa vet lo. Ko ka Khristian suah zo hih bangin kikhawm ung cih tawh pang tentan kei. Cih bang om ahi ve. Tun zong kikhek ding a ut lote pen pawlpi sung bangah a haute hi nuam mah. A hau zaw deuhte. Tua ka cih ciang na pawlpi sung khawng uh na vak dandan kei unla, tua hau ahi a khawng cih na zon sawm kei unla, Sia Pau Pui in a haute kikhek nuam lo ci na ci tuan kei unla maw. Topa Jesu in dongkholh a sak mahmah pen Farisee-te, thuneite, a pil a cim a kingaihsunte, kikhek sawm vet lo, Topa tawh a tamzaw a a kitauh, a kinawkpih pen a thunei tata ahi ve. Tua ahih man tua kikhekna i cih pen baih lo hi. Ahi hangin kikhek hun. Pawlpi zong a kikhek i cih ciang i kikhekna, a core, a sungtaka Pasian thu hilhna, phatna lasakna i cihte i khek ding hi lo a, ahi hangin ah i hih dan, i biak dan ahi zong, khek tohtoh a hun hong tung hi. Tua bangin a kikhekna tampi a om ding kisam. Hih lai-ah outdated structure ka cih pen pawlpi kilepna i kizop dan a gentehna-in, tunga na koih ziau e. Ei a pen ah, ei a sang pen a koih in a dang teng khempeuh a nuai a kikoih thei e. In bangbang hileh, i et ding. Tua hanga laibu gelhpa khat in ah hih lai-ah outdated cih kammal zang loin rusty structure ci e maw. A kekseu, lui lua mahmah pawlpi kiphuh dan, kizop dan. A banah pawlpi ah mi hong kikhawm tawm deuhdeuh, mi thak a kibehlap ngei loh ciang, hih lai-ah mi thak pen thu um thak, mi pawlpi a te va gu hi khol lo hi, i gen sawm pen. Zomite i buaina bel, a tai kawikawi, TKK zong pawl om in ah tai kawikawi. Tapidaw tai kawikawi. A tai kawikawi i cihte zong tuu hoih na hi khol loin keel khawng na hi nuam deuh ei ve. Dak veuvau. Keel en leuteh dak veuvau dei ve. Tuu en leuteh kun ngiungeu ei ve tuute. Tuu pen kun ngiungeu in a nek ding uh a nuai-a en in ah, keel pen dak veuvau ding ei ve. A TKK te pen a vekun ka cihna hi zenzen lo ahi. Tua kimekmat pahpah kei ni in ah, Sia Pau Pui in a tai khempeuh keel hi ci na cih khak uh leh zong a lauhuai mahmah hi in ah. Bangbang hileh, pawlpi khat a i nuntakna mi manpha dingin ah lut peuh leng, tua pawlpi thupha puak dingin lut peuh leng, a manpha hi in zo maw. In ah, biakna ah nopna, thalawpna cih khawng om nawn lo. A hang bel i biakna pen mawtaw lamto kah mah bang ngeungau kei. Tun zo ding maw cih leh hanciam leng tung zo ding cih tawh pai hi leng kilawm. Tua banga i biakna a om tak ciangin, thalawpna a om nawn loh tak ciangin, lungdamna thak a om nawn loh ciangin, teci panna thak a om nawn loh ciangin, ka la deih thak cih a om nawn loh ciangin, la zong en in a labu sah mahmah napi i deih a om nawn loh ciangin, Lai Siangtho zong sah mahmah napi tua sunga hih in ka lungtang ong vut, aw thupha i cih ding a om nawn loh ciangin, khalam a naungek thak a om nawn loh ciangin, i pawlpi a kiam. Pawlpi pen a khangkhang hi in ah, amah plateau kici maw, Mangkam ah, hih ci ah, kizang phei ding cih om ngei lo hi. A khan kei leh a kiasuk hi. Khat zawzaw hi. A kahtoh, a kahtoh toh laiteng a hoih hi a, a kahtoh a tawp ciangin a kiasuk na hi pahpah. Ute naute, a kiat lam pen Mangten free fall ci maw. Damdam a kia zong hi khol loin pum kiat suk gawp cih bang om thei hi. I theih loh kala a tawdong mah na kitung pahpah hi. Khalam nuntakna ah i hanciam ding tua hong kisam mahmah maw. In ah, pawlpi sunga i buainate pen Mangten majoring in the minor ci maw. A neu, thu neu khenkhat khawng, thu lianpi suah. A gamin gen leng Hong Kong ah, Hong Kong ah nidang a pawlpi khat, a denomination gen leng zong hoih ken cin. Pawlpi khat in ah, a biakinn sung uah a carpet ding maw, a phah ding pen uh, tua committee ci hi ve. Khat in ah ei Sente i hih ciang a san mah hi ding, carpet maw, a kiphah pen. Khat in ah a san pen i ngeina vai lua deuh in ah a khangto i cih ciangin ah a green, a hing hi ding. Tua bangah upate kinialnial hi tua. Thukimna om lo, thukim zo lo. Tua zawh cianga committee kik zel, committee kik zel, a tawpna ei upa teng in ah a bangah a kala pen khensat thei lo hi ciang ci-in ah, a khensat dinga mi nih seh. Tua a mi nih a sehte laka khat pen color blind hi lai amah. Color pen bangmah, a koi maw, a eng maw, a kang maw ci a mu lo khat, tua zong seh hi ci. Tu laitaka Jerusalem ah The Church of Sepulchre kici pen Topa Jesu kiphumna, a thawhkikna, tua biakinnpi pen Calvary mual zong tua sunga om hi a kici ei ve maw? Tua sungah pawlpi nga om ei, tua biakinn sungah. A pawlpi min zong gen dah ni in ah, a iang nga om tua biakinn sungah. Tua pawlpi nga pen Topa Jesu thawhkikna a han zong a sunga om. Ute naute, tua sung kikhawm leng bel mi khempeuh kimaisak zungzung le kilawm e. Calvary mual zong i gei ma a om a, a thawhkikna zong i kiang ma a om ahih buang ciang kici le kilawm. Hih pawlpi ngate pen kituak vet lo. A kongkhakpi, a biakinn kongkhakpi pen hih pawlten kem hen ci le lah kimuang lo, huaten kem hen ci le lah kimuang lo ahih cianga a tawptawpna ah Muslim siampi khat kemsak. Tua siampipa pen tun zong Church of Sepulchre en leuteh a lutna kongpi i a taklamah masjid khat om ding ei ve, Muslimte ah. Tua a kempa pen tua lai a om ahi ve. Tuni-a Khristiante lungsim kibat lohna in hong nak zawh dan, Holy Land ci-in ki-holy het lo dan ahi ve maw, veve. Inah i kizawh nading pen Pasian mah inah i lungtang sungah ei hong zawh kei leh pawlpi tawh nangawn biakna dangte inah a kep cianga kituak bilbel a nga teng. Ahi hang amau khat in kem leh ko a a cih ding a lau ahi ve ua tua biakinn. Tua ahih cianga kimuang vet lo. Tua bang, tua hanga i buaina khenkhat pen maw, tun zong pawlpi khawng i nutsiat, ei kei le pawlpi tungah i khasiatna khawng, kuaman kei hong hopih kei cih khawng hi nuam mahmah. I thu la vet kei cih khawng. A nengneng, a nengneng teng kigawm ciangah tampi kisuah thei e. A taktaka i buaina a tamzawte a neu mahmah ahi ve. Lai Siangtho i lehdan, i sandan kibang lo hilhel cih khawng hi vet le bel thu tuam ahi. Tuate khawng hi khol loin, ei deihtelna tua khawng tawh vai a om maninah i buaina tampite, biakinn sungah a phunphun, lungdam kokote sang a phunphunte i tamzawk ciang. Gamlak vakna Numbers 13na sim leuteh, lungdam lohna, complain maw, complainers, Pasian in a makaihna nuam a sak lo, a complain pen kammal tamzaw, lungdam cih sangin kammal tua lai-ah. Tua hanga lungdam lo, a phunphun, a ciakciak a om tak cianginah, lungdam kohna sangin lungdam lohna vive a om tak ciangin i pawlpi pen a ci nai. Cinatna ci a kibehlap. Tua banga a phunphunte mah in midang zong na zo mahmah ahih manin ah tua ciang tua hi a ego center ka ci a, kei deihna ci viuveu. Na khempeuh kei deihna a ci, tua lo a vai a kisai thei vet lo cih bangin vai a om tak ciangin ah, tuni-in ah tua a natna tawh kisai nih khawng gen lai ni-in ah, worship pen ah kituah loh theih mahmah in ah, la tom, tulai la, a tulai la cih ciang zong na lasak uh ka theih khat zong om kei ci a phunphun tawh, i theihsa teng bek kisasa a ci a, a phunphun tawh, i ZBC la khat vei zong kisa lo a ci a, a phunphun tawh, a tua bekbek sa leng lah, tulai la thakte koi lamah koih na hi uh a, a ci a phunphun tawh, CK Khai a bekbek sa leng a phun tawh, i David Kham a pen sa leng lah a phun tawh, Pum Khua Thang a sa leng zong a phun tawh, cih bang e, Thawng Kim a sa leng zong a phunphun tawh. Tua bang kikal ah worship-te zong amau khawm ah a lu vai mahmah thei. Pastor khenkhat bangin ah a la deih mahmah uh i cih ciang, la lui pipi khawng na deih bilbel e. Kei nong sutkhak uh leh, kei hih lama thugen a kong pai khat ah, hih American West Virginia ah biakinn khat ah a worship pan ah a last song dingin bang na deih a ci. Ka lungsim a ngaihsun deda sam in ah, When I Survey the Wondrous Cross cih pen, vanglian kumpipa hong sihna a singlamteh ken velvel leng cih pen, tua teel ka hi ve. A worship pa hong nui sim phingpheng in ah, singlamteh la maw na deih hong ci. He, tulai la thak singlamteh la ko ka uk mahmah uh om hi in ah, tua i sa thei diam hong ci e. Kei a pen kum 300 dektak khawng a upa hi ahi ve. Aman bel singlamteh ahi vet le zong a singlamteh la tulai a kiphuak thak na deih diam hong ci. A lai deih lua ci e maw ama kiangah. Ko thugen pawlkhatte zong ka la deih uh, a lui mahmah, Japan gal ma i saksak teng cih khawng bang om kha thei ahih ciang, worship ah i la deih a kituah loh ciang zong buai mahmah. Pulpit hymns cih ciang banga, a ZBC la deuh mah, i la bupi ah om teng bang khat peuhmah sa leng a lungkim deuh upa bang om e. Tua lo a tua khut betbetna tawh i sak pawlte tawh pulpit hymns bang a ngah zo lo bang om thei e. Bangbang hileh, ute naute, Pasian bia a pai hi hang. Biakinn pen i biakna mun hi. I thangahna kibang lo hi. Diang pawl zong om ding, lungdam ding hi, a diang zote Topa phatin om hen maw. Zukham ankham a diang hi lopi. Pasian min a diang hi. A dian ding uh hi. Kei bang bel a tuk velvel a om le zong, aw Topa lungdam ei. Zukham ankham a tuk hi lo photphot ahih ciang, nang hanga tuk ahih nak le Topa ka lungdam ei cih dinga koih kei ve. Tuk lo ding, diang lo ding, tang gega la sa ding, mit bek phelep ding, cih bang pen galkap vai lua e. Khristian galkapte galdo ding kuan un ci i sak zong i khut beng tangsak ding e maw. Galdo ding kuan un ci ding zeza ding hi lo e. Tua ahih man i worship khawng mah a zong i deih dan, i uk dan kibang lo ve. Nagate pastor li in ah hong kimuhpih e maw. Amau zong, Sir, tulai in ah Dimapur ah biakinn thak khat om in ah, ka naupang ka khangno teng khempeuh, a khangno a lawp teng hua lamah kikhawm mang khin ta, biakinn thak pen ah. Tua pastor pa kiangah na lai maw, na lailu tawh, letterhead tawh, ka pawlpi mite uh na la nawn ken ci hong gelhsak in, ci hi ve ua, hong paina hang. Ken zong gelh thei, gelh bel gelh thei hi. No zong nai 5 nai 6 sung hong pai na hih uh ciang nong paina hang uh hong kizahtaksak mahmah hi. Ahi zongin ah ka gelh ma in ah no mi li khat vei beek va kikhawm. Tua na kikhop zo ciang hih mahmah keimah na cih uh leh hong pai kik unla hong zasak un ci kei. A kha khat kha nih zawh hiam cianga pastor nih hong pai kik in ah tuate in ah, Sir, a sunga ka va lut leh tuate biakinn, tua khangno teng paina biakinn pen amau mitsi a khut na zakin, a khut uh na zakin, pawlkhat khuk dinin, pawlkhat a tal tawh, banga, a sual khawng kimat lianga thu ngen in ah, lasa tawh a thungen tawh tua banga na om in ah, kei zong ka cih nading thei lo in ah, ka tut ding lah hi lo, ka din ding ding to in, ka khut zak ding ci leng lah maizum pianin ka ding gega hi ci e maw. Tua kikhopna pen khangno hi leng kikhawm ning ci ei ve tua pastor ten. Tua hanga amau kiang bang gen ka hiam cih leh, na biakinn uh tua bangin ah a pian nadingin thu ngen un ci kei ve. Tunin zong Pasian in i nuntakna ciat ah maw, tua khanlawhna kisam hi. Nidang lai-a i hih ngei teng khempeuh na hoih kim lo a, a thak khempeuh zong na hoih kim sam lo a, ahi zongin a hoih na tam mahmah, zat theih ding na tam mahmah. Tua hangin ah, worship le pum vai khawng zong hi pah, khat gen lai ni maw, tua zawh ciangin ah, thungetna zong a om nawn loh tak ciangin, tua ciangin ah pawlpi pen a hau zaw deuh, a pil zaw deuh, a tei zaw deuhte a khawng ahih ciangin tuate pawlpi ahih loh ding. Sia Nang Khen Khupte pawlpi ahih loh ding. Hi lo maw? Full life i cih lel ding ahi ve. A min a Sia Khup pawlpi i cih pen a taktak a lo khial pian hi ve. Pasian a hi, Sia Khup a hi lo. Sia Khup in gimpih mah inteh, ahi zongin ah Sia Khup in a sisan tawh a tat hi lopi. A tanpa a hi maw. I min lawh dan zong tawm khat ethuai sai. Tua mah banga, tuate pawlpi maw, tua upapa thu ahi ve, cihte pawl zong tua bang khawnga hong om tak ciangin pawlpi a cidam nawn lo. A nei Pasian hi a, a lutang Pasian hi a. Tua pen, a tawmcik khat, tawmcik, tawm khat a ci thei deuh, tawmcik in ah ko a a cih pawlpi. Hih ka gen ciang Aizawl a Dawrpui Church pen, i sanggam Luseite a hi in ah, amau zong a Mizo gam a dinga a hau deuh teng kikhopna mun hi in Aizawl a. A pastor pa un ah, i biakinn a thak kisam, pasal teng khempeuh kikhop tawp ciang na tu un, tu. Amah le a secretary pa tukhawm pah. I biakinn lam thak kul ahih manin ah, ken tua zah a ci thei i om leh, i committee mai in ah maw, i biakinn lim ding a bangte i gen mai in ah, hong banga upna kamciam hong bawl un ci. Khat pa ding to. Cement ip 200. Sik tua zah. Tua cianga, leisek tua zah, mawtaw li a ci khawng om. Suang mawtaw li a ci khawng om. Tua banga, pe ziahziah, pe ziahziah in. A biakinn pen, hua a plin kici, hua bang ci ding e. A tungkhuhna tan tungto man, a foundation a kipat, hua tan tung man ei. Tua ciang pastor pa in ah dingto in, na khawl vo tun, khawl vo, ci. A kamciam nuam om lai ding hi uh teh, a yang tun, a tungkhuhna ciang, pa, a tungkhuhna ciang tung ta ahih man. Meigong khat nangawn in ah, sum 20 tawh a thawh ding. Hih biakinn pen, meigong khat in zong kei a hi, a cih theih nadinga. Tun, a dang teng khempeuh, a mi bup in thawh ni ei ci. Hoih mahmah ei. A hau khat in a vek a thawh zo ding e. A yang tuapa biakinn ci mawk leh. Ka biakinn panin paikhia un hong ci mawk le bel nawngkai mahmah ding hi ve. Manipur ah pawlpi biakinn kituh om nidang. A upapa uh a kicipa pen tua biakinn sungah a zanpuan tawh giak. A dangte in ah tua upapa deih lo pawlte in ah palikte kiang hek maw, palikte kiang report, palikte va pai upapa kiangah, hih lai a giak nawn ken, bang dingah hiah giak na hia, a cih leh ka pa in a giak hing ci hi. Ka pa in a giak hing ci-in ah. Tunin tua bang a om loh nadingin ah, tua ciangin ah a zawng a cimawhte i phawk nawn loh ciang, a zawng a cimawhte pen i biakinn khawng ang kikhop ciang zong kuama gen lo a, a kiphawksa ang pai uh hi. Meigongte khawng a liamsa ang pai uh hi. Tagah kicite khawng zong a liamsa ang pai uh hi. Tuate khawng i phawk khak loh tak ciangin ah i pawlpi pen in ah tuate phawk lo bek hi loin huh tuak, ei sung mah ah a cimawh om, tuate i huh khak loh tak ciangin ah, i phawk khak loh ciangin i pawlpi pen a cina thei hi. Tua ciangin ah hih ka gen khak loh ding ka lauh man ang paipai hing in ah, pastor pen employees kong cialsa uh, sum tawh kong cial uh ci-in ah, a upate pen employers dan a, hih company pen ko a hi a ci hi le kilawm amau. Upate zong pastor control committee hi le kilawm. Pastor pa, Pasian min tawh nang thapi dingin ah ko a ding sinsen hi ung. Ko pen hong kiteelna hang nang hong huh ding hong kiteel hi, cih dan hi loin, khat veivei pawlpi khenkhat bangah a upate le a siate kikal pen na dam het lo. Tua bangah dam lohna om, tua bang ciangin ah nawngkaina piang maw. Tua hangin tuni-in ah siate pen Pasian in a sapna tawh a kipiakhia kihi a, khasum hizah kong pia dingin nong sem diam cih kihi lo a. Nong pia in nong pia kei zong kei Pasian na sep sawm ing cih tawh a kisem ahih manin ah, employees le employer kikal bang hi ngeingei lo ding hi. Tua zong tel leng deih mahmah. Hih tawh kisai gen ding hi leng, upate tawh kisai ka gen nop tam mahmah in ah. Ahi hang tuni-in ah tua tawh kisai gen khuan a hun ding om lo ahih manin ah, sum i neih zah kithei ngei lo. A sum kem bekin thei. Pawlpi khenkhat bangah a siapa zi pen a sum kem hi pah. A midang in zong theihpih lo. Bangzah nei cih zong kithei khol lo. Bangzah nei cih ciang om mah hi ziau. A om mah pen dollar 1 zong hi thei, 1,100 zong hi thei kikal ah. Tua ahih man tua sum le pai tawh kisai i buai peuhpeuh leh maw, pawlpi buaina pen sum ah pai masa mahmah. A hang bel Sawltakte tangthu a lian 2-na ah Kha Siangtho kibua. A lian 3-na ah a dam lo pa, hoih kici kongkhak kianga a pai thei lo pa, Jesu min tawh damsak, diang kei lam kei. Nungzuite in ah amau lim khawng a omna, Peter-te khawng in ah tua mi mainul khawng lawnsakin tua khawng tawh mi na dam thei, tua tantung. A lian 4-na ah hih thu gen nawn kei un, Jesu min tawh thu gen nawn kei un cih khauh taka bawlsiatna kipan dinga vauna thuak. A pualam pan a lian 5-na ah sum thu a buai hi ve. Ananias le Sapphira-te in ah a lo zuak man uh sum ahi ding zah pia lo e. Tuni-in ah ei zong i nuntakna tua bang buaina om thei e. In mawhna kibawl to, a hiang tua mawhna pen kimuh loh bawl. committee sung khawngah a dawn simsim mah om. A yang kimuh loh bawl. A diakdiak a mission committee hi zaw behlap lai. A yang amau mission committee ten tuiphumte mah banga a tui dawn theih tawh na kiphumphum uh cih bang mi om thei. Tua bang a kimu sinsen a yanga mawhna hi cia a kikawk nawn loh ciang mawhna pen i khawi leh khangto gah zung nei. Khat tua tawh zo ni. Kha Siangtho letsong pen letsong hong piakna tawh kisai i telsiam loh tak ciang bek loin khat bekbek thupisak maw, ultungsak. Sawltak Paul in bel khat na thupisak pen ding uh ci-in itna thupisak pen e Paul in. Itna cih lo a dang hite. Tua a lian 12na Korintu, Korin khak sawm, khak khatna a lian 12na Kha Siangtho letsong gen, a lian 14na zong letsong mah gen kik, a laizangah tua a tawikhai dingin itna Paul in koih citciat e. Itna in Kha Siangtho letsong khempeuh itna hang tawh a kizat tak ciang nguibun bek a, tua bang hi lo a itna tawh a kigawm lo a, a kizat tak ciangin ah kiphatsakna khawng, kei lianzaw, kei siamzaw, ken tamtang zaw, nang tamtang lo, nang bangmah ngah lo cih kikal khawng piang thei. Tua bangin ah tuni i hun masa tua bang tawh zawhdan khat ci ni in ah, niangtui pen kingah ding hi a tun. A kingah kei ding le ken zom suak ding hi ngei. Zom suak ding maw? Tua hi leh hong ding phot dih ua le guai. Hong ding un la, 12 signs pen hong koihsak leu cin maw? Na tu kik ua le. A ding nuam lai na om uh le zong din din theih maw? A yang dena ka genna laka ka koih lo. A yang ei sunga zong a themthem a om, a lianpi a om hi lo. Theology man lo va cih ding a la, a man loh hilhelna om hi khol lo. A yang a theology pen tua mah hoih pen in teh va cih a, tua bek mah va san ding a la hi lo. Tua bang om thei. Doctrinal errors, doctrine tawh kisai bang zong, tua khawng hong pulak lo ka hi a. Ahi zongin ah, a theology mahmah khenkhat, khat hong dong leng. Hih i lut nadingah. Gospel i cih pen bang ahi tam? Na ngaihsun vo. Lungdamna thu, gospel i cih pen bang ahi tam? Gospel i cih pen i ummawh sang i gen gospel pai ci-in, gospel pai ci-in i gen pen gospel het lo tam mahmah le kilawm. Tua hanga gospel na cih pen bang hiam? Tua pana i theology, i Pasian thu sanzia khenkhat ethuai mahmah kha ding. Tuni-in ah pawlpi cidam tawh kisai-in ah i gen ciang, hih teng kim hi ka cihna hi lo. Ahi hang ken zong laibu khenkhat ah, pawlpi cidam khenkhat i et tak ciangin ah, hih tawh kituak, hih kituak kei i cih ding tam mahmah hi. Pawlpi khenkhat pen a mi a tam limlim om ahi ve. A gentehna-in tua, tu nunga hong beisan David Yonggi Cho te pawlpi bang a mi a Nipi ni a kikhawm pen tam mahmah in ah, tam lo mahmah ci-in ah, ahi hang amau a thupitna uh bel tua a cell group a kikhenna pen ah tua hoih taka na kikhen uh ahih man, kikhen uh in, tua a kemsiate na na picing uh ahih man, amau tua amau a pen a kip mahmah in ah, pastoral ministry pen in ah maw, siate tawh kizopna pen ah na na hoih mahmah. A buppi a et pen ah tam mahmah napi, kei ka siapan kei thei, kei hong thei, ka birthday ni tel, ka tate pian ni thei, tan 10 on ni thei. Tua bangah amau tua small group pen ah na kizom uh ahih manin ah na cidam. Tua lo a tun pawlpi lian khenkhat bang, i birthday zong kithei lo, i khualzin lam zong kithei lo, i buaina zong kitheihpih nawn lo i hih ding lauhuai mahmah. Tam semsem leng a nuam hi i cih tei hang, tam semsem leng buaina zong tam veve ahih manin ah, tua pawlpi tawh kisai i et ciangin i lungsimah na na om leh cih hi. Dena i Lai Siangtho simna pen ah, thu um mite in ah nisimin sawltakte thu mangin amaute kikhawlkhawm. Tua ciangin ah khomun balkhawm, ahih kei leh nekkhawm, nekhawm. Tua ciangin amaute in ah a kisapna uh, mite kisapna pen kihuh tuah. Pawlkhatte in a neihte uh zuak, a cimawhte na na huh. Tua bangin amau le amau na kikemin, tua bangin ah Topa in ah pawlpi na khangsak hi. Tuni-in ah hih en leng, a cidam pawlpi le a cidam lo pawlpi kimu thei. A puk dek mahmah, a hiang hanciam mahmah sam. A cim dinga a kithawi, a foundation kip lo. I kilamna pen, tun zong na kilamna uh i nuntakpih i cih pen Pasian kammal mah ahih ding thupi a. Siapa dangnalna khawngah na kingak ding uh hi lo. Hong nuihsaksakin tua tungah kingak nang hi lo. Nuihna tawh i nuntakna a bei ding lauhuai mahmah. Thutak a kingak ding hi. A hang bel nuntakna kingak nang taktak i cih pen tawntunga i kingak nang ahih manin ah Pasian kammal mah a kingak ding hi. Tua mahmah ah i kivak ding zong hi maw. I foundation pen i etphat ding. A hang bel, tua banga ahih kei leh i buai ciangin ah buaina mawkmawk hi nawn lo thei ding ahih manin tua healthy church i gen ciang i lungsimah tua na na om le ci hi hang. Khatna ah, 12te lakah khatna hi pah ei. Khatna ah, Pasian a lian pen ahihna, pahtawina, pahtawina a kipiakna, Topa bek mah kipahtawi a, ei le ei kiphat lo ding ka cihna hi lo. Siapa hoih, la siam, music siam, thugen siam, piakkhiatna hahkat, mite maitai den, mi huh nuam cihte khawng, ute naute tuate i kipahtawi nangin pawlpi a kiphut hi lo. Pasian pahtawi nanga pawlpi a ding hi. A hiang tuate gen lo ding cihna hi lo. A hiang i genpi ding pen a taktaka Sawltakte tangthu ah Herod, kumpipa Herod maw, amah hong dingin mipi mai-a a din leh mite in ah thu hong gen tak cianga thupi sa lua. Amah mihing zong hi kei, vantung mi hi, ci ei ve mipite in. A Lai Siangtho na sim uh leh tua a cih zawh lian a nuai sim le uh teh, tua kumpipa mihing zong hi nawn lo, vantung mi zah a a kipahtawi pen I Lai Siangtho in a sungah hutin ne a si hi ci ziau e. Ko lama pastor khat in ah Herod pen kiphat lum hi ci e. A phatphat uh le phat lum hi ci. Amah zong tua kisa kha ei ve. Ute naute, mi nong phat ciang maw? Nong phat hang tua tantan hi keng na ci thei leu cin sawt dam deuh ding hi ve. Ong phat behlap ve uh a, a dang om lo maw na ci uh leh, sang tung lop thei e maw? Tua ahih man Pasian phatna mun hi a, zahtak piakna mun hi a, a thugen zak nop vet kei cih tawh biakinn ah na kik uh, Pasian bia kha lo na hi ve uh a, tua bang na hi uh leh. Biakinn ah i lut peuhpeuh ciang Topa nang bia dingin hong kuan hi. Nang phat dingin hong kuan hi. Tua lai-ah phatna la a kisate, thu kigente in hong behlap hi bek a, Topa na inn sungah nang maitang mu dingin hong pai ing cih lungsim tawh kuan leng i nek ding khop na na om hi. Tua lo ah a thugen mahmah bang a ci tam, hong genkhial tam cih khawng a tangpawl na hih khak uh leh, Topa cih bangzah vei a zang cih khawng a sim pawlkhat om thei e. Khua khat ah a upapa un ah thu a gen sim ah tuiphum zaw hang gen kha gige. Amau zong a cih nang mahmah uh thei lo. I upapan thu a gen sim ah tuiphum zaw hang gen lo mahmah tawp thei lo ahih ciang ci-in ah Christmas ni thugen nang pi ahi. Upapa zong ding to in ah Christmas thu bel hong gen. Tua a gen a laizang pawl ah Christmas tawh a kituak loh hang tuiphum zaw hang mah ci veve lai e. Tua bang zong pawlkhat ki-om e maw? Zong satsa zatnop kinei e. Lai Siangtho zong maw? Thugente na en leuteh a teel deuhna mun uh a bu om dingin tua lak hong gengen ding ahi ve ua. Hi thei bang hileh Piancil mah pan Mangmuhna kikal tawh hong vak kim le bel a hoih ding hi na. Kei bang na hi uh leh Late sung bang kisim nuam deuh ahih man Late sung bang ka thugen ding tamsak deuh e. Zong ai Pasian kammal ciatciat ah zong ei man tha i ngahna mun na tam cihna hi e. A hiang pawlkhatte in maw, Paikhiatna, Exodus bang, Leviticus bang, Siampi Laibu bang, ka laisai a thugen uh ngai leuteh kha an na tam mahmah hi. En bel Late khawng mah ah tha kingah bekin Leviticus bangah pi tua zah a sau hi ding cihte pawl tawh kha an nek zungzung nang na tawm deuh hi le kilawm hi. A hiang thugen khenkhat Pasian in a tuibuahsa tampi na na om hi. Tunin kong gen nop a thupi penah Pasian a kiliansak, Pasian pahtawina kipia, amah mah pahtawina tang, tua pen in ah pawlpi cidam hi. Tua khatna ahi maw. A nihna ci ni in ah, hih gen ciang ahi ding zah gen zo lo kha thei. Ahi zongin ah hih bang worship khawng, hih worship tawh kisai tawm hong gen ning in ah, Sia Sian, Topa in ah Zomite lakah amau innkuan pawl, Topa in ah la tawh i siampite innkuan hong hisak a, ken bel TBCY Zangkung ka thugenna Lengtong Pauno zong tua zingsang kikhawm ahih man, mi khenkhat pen hong dam ding uh i kepsiam kulsa ing ci e maw? A hang bel tua la phuak thei cihte khawng Topa la thak pia in, ko ka khanlawh nading uh la thak pia in, worship khawng hong makaih thei cihte khawng mi manpha hi. Ut thu a diangdiang na sak uh le na hi het lo. Kei bang la hong sasak leute maw, a cimawh mahmah kei ve la ka sak ding ciang. Ka ci ling pah e, la sa ding ka hih nak leh. Thu ka gen ding ciang buai vet lo pen, la sa ding bang hi leng ka ci ling mawk e, lamdang mahmah. i khuk khawng na kisat pah e maw? Ka lai sai worship team te amau diang ziahziah i cih pen Topa piak hi ngiat e maw? Hih lai-ah kong gen nop khat om. Pasian ah worship team sungah zong tawm khat ka lunghihmawhna zong gen ning in ah, worship pen mun khatah ka kikhopna uh ka vei mahmah khat uh om ahi ve. Kei thugen ding hi in ah worship team ten ah deih khop a hong hihpih. Ka laisai tha kingah lua e. A tua biakinn ah a senior pastor pa bang uh a cidam pha lo ci. A hiang amah zong ding kenkan kei. A khut bang hanciam mahmah kei. Nuam mahmah i worship pen. Tua worship man lian kei dingto thugen ding a, a worship te pen pai phei nginget in a bangah, a biakinn bangah tu in a smartphone uh lakhia in amau teng na nga bang, na nga bang ci a, amau teng in ah ko a man ta ci hi le kilawm. Ka laisai. Nang a man na sak leh, you are only performing. We are here to worship maw. Pasian bia hi ve. Kei a ka man cih cianga, ei a man ta ci-in ah mun khat a tu in amau teng peuh nuinui mawk e. A lai den a, Topa ben hi ci a khitui khawng luang sim pilhpelh a hong makaih napi, a smartphone uh tawh nang bang mu, na thak bang, ka thugen kawmkawm a dongkholhsa mahmah e. A kidek kenkan hi kei leng, no teng pawlkhat va ci phei leng uh. Tua worship sungah a kihelten zong hong theihpih leucin ut kei ve. A hang bel tua nong makaih zawh uh ciang a hun a bei hi lo. I biakna hun bei hi lo. No tang khat a zo hi bek. I Pasian biakna a kizomto ahih lam tel leng hoih mahmah ding maw? Tua kikal khat om ahi ve. Tua ciang worship sungah a kihelte, ute naute, Pasian mah tawh kituahna, ka mawhna hong kimaisak hi. Kei mi piangthak ka hi. Topa sungah ka hat le hat loh thu khat, keimah ah kitelna, gupngah kitel ing a cite mah in ah worship hong makaih leh tua deihhuai mahmah. Biakinn khatah kei bel kei kihelna hi kei in ah, a hiang kei tun amah hong picing ta ahih man ken zong mentor nawn keng in ah, Dimnu in thei in ah, amah Pastor Gibson Marak kici in, Pasian in cidamna lamah amah healing zong pia hi. Amau thugenna a worship makaihte tua bangah tawn ziahziah in ah, Pasian thu hong gengen in a gen zawh ciangah, sapna bawl e. A worshipte laka khat pen gul pai a hong pai e maw? Lei laka bokvak in. In ah tua nu pen in ah tua Gibson Marak kiangah, nang bang hangah hih lai kei hong buaisak dingah hong pai? Ci tawng gawp. Ahih leh tua Gibson pen in ah en in ah, amah tua numeinu pen a sungah dawi om cih thei. Tua nitaka siansuah zo lo ei ve ua. Thungetna khawng tawh deih khop a hih uh hang siansuah zo lo. Ko Nagaland ah ka nih uh a zin in ah, tua ka zin kal uh ah ama team ten ah, tuni tua nu thu ngetsak sawm ung in, tuni zan nitak pan an na tang ung. Tuate in ah hong sam in ka tanu buai mahmah ahih man thungetna hong neihsak un ci, pai ding hi ung ci. Ko zong thu a gal pan ngetsak e. Amau zong va pai in tuate in ah, tua nu lupna nuai pen ah a vang khat om ci ve. Tua a vang ah zan ciangah gul khat hong paito in, tua gul pen in tua nu tawh, tua nu kem. Tua gul pen a ut ciangah phim cia zong pha, samzang khat cia zong pha, a ut ciang golpi hi thei. Tua pen aman Kalate biakinn mai-ah sangkah dingah ka pai. Siampite khat in nek theih na na, a khutah na na, naupangte na na pia in, prasad a ci uh hi ve. Tua a biate a piak zel uh, milim biate a biak. Tua a piak pen tua nu in ah, ken zong ka ne hi ci e. Tua ka nek zawh a kipat tua biakinn sung ngaihna ka nei in, tua ka ngaih a kipat ka lupna nuai pan gul khat in ah hong kem ci. A tua ni-a thungetna nei uh ciang a lupna nuai a mu pawl om. A lupna lakhia in ah, tua ciangah tua a vang mu. Pasian min tawh Lai Siangtho sim, na za in na ngai in, nang hih lai-ah teng aw ci. Ka laisai tua nu pen kikhuk kei. A tawpna suakta ci ni. Kong gen nop pen Pasian tawh i kikal ah. Tua ciang tua kha kibuak laitak mah, Pasian in tua banga worship khawng a deih khop a na hong sep laitak mah, Topa Kha Siangtho aw, nang bek mah hong lunggulh ing. Topa Kha Siangtho aw, nang bek mah hong lunggulh ing ci-a a sam na hih kei a, kha khat peuhpeuh na sap leh kha gina lo a lut om pahpah hi ve tua lakah. Tun zong pawlkhatte na a tua om thei maw cih nak om lua. Tua bang lakah tuni-in ah, Pasian mah hih biakpiakna hanga, Pasian i phatna hanga, eimah ah nelna om, tuisuahna om, Topa in ah hong lawng takpi, dampih takpi, Topa ompihna tawh worship sunga a cidam, worship sunga maw, biakpiakna sunga a cidamna ngah. Ute naute, teci panna om om e. Deih khop a biakpiakna a kineih sunga ka za duhna, ka khaini duhna bei kiuhkiuh ci-a a gen om ahi ve uh a. Duh vet nawn lo. Ute naute, Pasian in ah tua zah a Pasian kammal, Pasian la, Topa in ah zang. Lai Siangtho sungah zong Israel-te in gal khat a do ding pen uh la sasa in, a galte amau le amau kivatvat mawk. Lasakna tawh gal do cih pen uphuai lo mahmah in, a hiang Pasian in tua seh ahih man la sa in gal do. Tuni-in ah i worship bek zong galdona hi a, maw, khalam galdona hi a, zawhna pulakna hi a, zawhna lakna zong hi a, i sikngamna zong hi ahih manin tua zong i gen nop hi. Hih i gen ciang Topa in ah a thu a a zat, Topa in thu ngenngen dinga a zat pawlkhat om a, ko bang zong thu limtaka hong ngetsak mi om hi. Thu hong ngetsak tangtang om ahih manin ah, eima talent na hi khin khol lo hi. Pasian in ah tua thungente hangin i nuntakna hong zang na na hi gige hi. Nungzui piangsak. Nungzui piangsak bek hi loin nungzuite zong picingsak. Hih ei a dinga a kisam mahmah. Zomite biakinn ah pianthakna kigen mah ei. Tua zawh ciang, pianthak zawh ciang discipleship, nungzuihna kikantan hi leh kilawm mun khenkhat ah. Mission kigen suak, mission zong ki-uk suak, gen loh ding cihna hi kei. A hiang pianthakna, tua ciangin nungzuihna, nungzuihna bang picing taka kihilhna tawm mahmah. Tuni-in ah nungzui a om ding kisam a, nungzui, pastor pa, worship-te zong nungzuite mah ahi pah a, siate zong nungzuite mah ahi pah a, tua nungzuihna ah mite zong a picingsak i hih ding thupi mahmah. Tua pen ei sungah zong kisam. Tam mahmah, a hiangin nungzui tawm mahmah. Nungzui taktak i cihte pen Topa mah in ah amau nuntakna a kisin nuamte mah hi pah. Kei a dingin ah ka phattuampih mahmah khat bel, tua Evangelical Union kici in ah, India gambup ah UESI kici in. Tuate in ah nungzuihna tawh kisai Lai Siangtho bangci sin ding, thu bangci nget ding, teci panna bangci nei ding, zi ding, pasal ding bangci thu ngen ding, quiet time, Pasian tawh kizopna bangci nei ding cih khawng, tua hong sinpihna uh in ah, kei kei a ding banga tua kong pianthak zawh, tuate in ah ka bulpi kipsak e. I pawlpi tamzaw ah tuate a banban a kigenna tawm mahmah hi. A tangpi thu a i gente thusinna taktak hi khol lo e. Tun zong thusinna tawm mahmah in, thusinna khawng kilawp lo in ah, sermon pen kilawp ciat pian ahi. Kum 100 sermon i zak hi in ah sau kipai khol lo e. A sin taktakna ah lunglut leng manpha ahi ve. Tuna gentehna in hih tui pen khat khit khat in ah dim leng, a dim ding zah kitel thei e. Tua hi lo a, bottle maw, tuibung 100 khawng koih in tui theh phei leng bangzah a sungah lut tam? Sermon pen tua tawh kibang mahmah hi. A kitheh gawp hi mawk ei ve. Bangzah a sungah lut tam, bangzah i ne tam? Khristian nuntakna ah tua tuni in ah kisam. Nungzui kisam. Nungzui picing kisam. Tua pen i khan nadingin zong i deih hi. A thumna ah, letsong i sanna tawh kisai a, tua lama tavuan lakna ci ni in ah, gift oriented ministry maw. Sum kem sum cing ding a, a kician mi om. Thupulak ding khawng a siam deuh om. Ya, Sia Sawm Thang bang, Dimnu in tha ngah mahmah hi leh kilawm in ah, zan nitak inn ka tun uh ciang, siapa pen hun uk siam ei maw, tha ngah huai ei maw ci e. Nak hih lua. I tan, pawlkhatte hun uk thei napi, tun lasa ding sam ni, ci giu maw. Lawp huai het lo. Hong sap dan zong hul philphel a hong sam ahih ciang, ei zong hul philphel mah kipat kul e maw. Tua bang zong om e maw. Eima siamna ciatin kizang kha leng manpha mahmah. I siam loh napi uk ding zong hi khol lo ei ve. Maw, ken zong la khawng phuah na kisin ngei e. Kuaman hong saksak lo. Tua ahih ciangah, hei, hih lam peuhmah kei tawh kisai lo ding hi tua kei ci kei ve. A gah lo hiangte Satan in a gah hiangte a gah sem nadingin a hahsiang hi ci Topa Jesu in. Na gah loh na hiang uh om ciat ding ei ve. Na gah loh na hiang uh. Tua na gah loh na hiang uh pen na gah nading hiang zong Topa na eima san ciat, eima siam nading ciat Topa na hong piak om ciat. A taktak a tua eima san ciat a kizang leng i pawlpi a nop ding dan. Ahi lo ding khat in ah, ahi lopi khat hong tankhak ciang nawngkai mahmah in ah. Tua hanga ko ci leng, tua tun kei senior pastor ka sepna Guwahati ah Zomi Christian Fellowship ci in ah, kum bangzah hiam a paisa khat ah kiteelna om in, a kiteel teng pen amau le amau me mah khia kik maw, vote khia kik, chairman dingin tua ci dana a kikhiat. Tua dana hong hi uh leh kilehbulh gawp e. A kum kik ciang ken, kei ken hong tel mahmah ka hih ciang hong kiteel phot unla maw, hong kiteel khin phot unla, kei nong muan ngam nak uh leh ken tua pen chairman hen, tua pen secretary hi hen ci-in kong hih thei diam ka cih leh, siapa nang hih in ci. I talent kitheihpih a, a talent lian ah i piak ciang Ka laisai. Mi khenkhat bang maw secretary dinga hoih lua. Tia ciamteh pah tiuteu e. A lai gelhgelh khawng a uk ngiat. Tua tawh mi kiangah nang tua, tun, tuate a thupit dan tua, tu laitak ka secretary pa bang uh a thupit dan. Tu kal, tu nipi ni ciang kei thugen ding ka hi cih pen aman a theihsa. Ken zong ka sehsa. Ahi zong aman a WhatsApp ah, sia, tu nipi ni nang thugen ding na hi, na theihsa hi zong cin hong hilh tangtang e. Pastor te nangawn hong kihilh tangtang ahih leh a dangte zong hoih tak kihilh. Tua bang a sem zo om ahi ve. Tua a sep ciang zong aman nuamsa ngiat. Message zong khak ngei vet lo. Mangngilh den. A thupulak ding ciang kaikhawm biangbuang cih khawng, tuate pawl secretary khawngah i zat ciang nawngkai mahmah e. I huhhuh kul e, a nuai khawng pan tua zong, tua zong cih tohtoh kul e. Tua dan khawng eima siamna ciat kivakna Topa in ah gift hong piak om e. Dr. Billy Graham pen a hamphat mahmahna, ama team ah planning maw, gelkholhna i ci ding hiah, a siam mahmah khat, a gawng sang ziuzeu khat om ahi ve. Amah cialpi a bawl dingah a gentehna in hiah Bowling Green bangah hong pai ding hi leh, hong pai ma kha guk khawnga tua pa pen pai khol in ah, a mun en masa, tua a et zawh ciang, committee dingte amah mah in a samkhawm, tua ciang tua a hun zat ding dan khawng hoih taka gelh sitset. Amah a cialpi om tak ciang koi lam a giak hiam cih kimu nawn lo. Ahi hanga a planning pen mawtaw khawl nadinga kipan Billy Graham in koi ah an ne ding, koi ah lum ding cih nangawn gelsak e. Dr. Billy Graham in ah, Pasian in ah mi khenkhat a min kilo ngei lo, ahi hang lah vantungin a ciamteh om hi ci e maw? Vantungin a ciamteh. Kei pen pulpit tungah dingin min Billy Graham thupi ci, ahi hang ka team sungah a pau ngei vet lo mi tampi kei a dinga le Pasian a dinga mi manpha om e ci. Ute naute, tua banga eima siamna ciat a kizang kha leng manpha e. A chairman khawng hih sawm teitei kei leng, a chairman a dinga min nang hi-in, nang talent neiteh, nang kha gah neiteh, ahih kei leh mi uk, mi makaih. Ute naute, uk cih leh makaih kibang lo hi. Pawlpi in i kisap pen makai hi a, a uk hi lo hi i kisap. Minam vai khawngah a uk kisam kha mah inteh. Ahi zongin ah pawlpi in i kisap pen makai kisam, a uk hi lo a kisam. Tua ahih man hiah eima gifting, eima Pasian hong piak thungen ngen khenkhatte hangin, nupi khat, a pastor khat, David Wilkerson laibu maw, koizaw pen ah maw, tangthu khat kigelh e. Pastor khat pen vantung tung ci e. A mang lamah vantung tung in ah, vantung a tun ciangah, a vantungah vantung mi in ah, aw, nang a ding inn hih lai-ah, hoihtakin na kilam in ah, hih pen nang a ding hi ci. Ama sangah a golzaw khat a gei-ah om in ah, hih kua a ding a cih pah leh, man zong, tua na pawlpi sungah meigongnu a ding hi ci. A lungkim mel lo hi tua ke. Kei a sia hi nga, kei a sia hi nga, a meigongnu a hi cia cia, a bangci dan a cih leh, ua nu thungetna hanga nang a semsem thei hi teh ci mawk e ci. Nang thunget hi khol lo hi ci e maw? I zite thunget khawng hi gige mai thei. Tuni-in ah eima tan ding ciat Topa'n nei a, na dinmun kuama theih loh hi mai thei. Tunai-a, Galpi nihna han ah unknown soldier kici kigelh ahi ve. A han tungah a kithei lo galkap a si. A vun themkhat maw, a guh a tang maw, bel kivui hi ngel. Known only unto God cih kigelh e maw. Pasian bekin a thei. Khristian nuntakna i pawlpi sungah zong i theih khol loh, ahi hangah Pasian in a na theih tampi om ding hi. Meigong nu in ah sum neucik khat a piak, Topa in tam mahmah a cih bangin ah tua bang na na om ding hi. Makai i cih pen mite thapia, mite nang tua na sem o, nang tua na na sem o, hong pai o, sem khawm ni ei cih lam delegation khawng zong kisam. Makai i cih cianga a veka ei sep ding na hi khin khol lo. Mi tawh sepkhop dan a siam bek lo. Nang tua lam, nang vaipuakna, nang mawhpuakna hisak ni ei. Mi muang ngam. Kei na bat uh leh muan ding a haksa kisa mahmah thei. Ahi hang muan ding hi. Sem thei lua hi. Min a sep ding i piak siam nak leh na sem thei lua hi. Bek loin i upmawh sang a hoih zaw a sem thei e. Ka muhkhiat khat pen ko zong worship conference guk vei neihpih ka hi ve kei, pawlpi ka sep lai. Hih lai pan US pana Chinese worshiping team hong pai uh. Nasia peuhmah uh. Amau tawh kum guk. Bang hanga tua worship conference nei ka hi uh hiam cih leh, kong gen nop tak bel, pastor tampi in ah tua worship cih pen sang thei lo ahih man, biakinn khenkhat ah drum set zong ta lo e. Ken bel na drum set uh biakinn sunga ta lo ahih leh, ken na drum set uh tui hong phum masa ning in ah, Pa tawh Tapa tawh Kha Siangtho minin ci-in siansuah leng ta ding hi ci a ciamnuihna in ah. Tua pawlpi sunga music khawng a tat theih bek hi lo. Tuate mah a kitum a Pasian a kiphat theih ding tua deihna tawh worship conference kihi e. Tua pen a bul ken patpih e. A bul ka pat zawh ciang kei ko staff, kei nuai-a sem khat, tu nang a vekin nang na sai ding, a kisap ciang dong zel bekin ci e. A budget khawng, a sum a pai pen pawlpi in sik ding hi. Tun nang tua teng, nang a dang teng khempeuh sai in ci ci. A lai sai. Lumta in cih kul a sem nga pai ve man. Zan hak dekdek e. Na lum, na ihmu bek hi a cih zah donga, na ihmu in ci a sawl kul zah donga sem thei uh e. Ka lai khangnote tua bangin tha pia leng, tha ngah lua e. Kipia zo lua hi mai. Tua ahih man kei tawh kisai lo, kei a guitar zong tum thei lo pa khat worship ka makaih ding cih pen hi thei lo ve. Ahi hang a hih theite pia leng maw. Tua hanga makai i cih pen in ah a talent bangin mi tha pia siam a, tua mah zong a piak ciangin ah hi zong om lai veve. Mi nang tua lam sai o i cih ciang bang na ci zel uh a cih ciang bek hopih ding. Tua lo a nang an nek lam sai o ci. An nek lam sai un ci napi, ei va pai in an nek lam teng va seppih gawp zel. Tua zawh ciang, banga a dang zong nang na sai o cin. A tua teng zong en ei sai ding i sak le na hi hin khol lo ei. A sem thei na tam mahmah. Sai in na cih uh ciang na siam tawpin na sem in ci peuh leng, creative idea tan phal leng, a sep ding dan zong phal leng, min a hoih nono na na thei e. Sia, tulai in maw, hihte kihih nawn lo ei ve, a ci thei bang a om le bel hoih mahmah ei ve. Tua tana phal thei leng, uk cip lai veve, sem un i cih hang tua kikal om maw. Pawlpi cidamna ngah, makaihna, tha pia, amau a behlapna a hoih dinga kilawm tua bangte ahi thei ding. Tua ciang evangelism, khamangthang nasepna tawh kisai. Tua in a mi kilawh sawn, a banbana pai sawn. A pa in a tate vei, a tate in a pate leh vei cih khawng ahi zong, inn vengte huh nuam, Pasian thu gen nuam, amau lungtang sungah tua veina nei, lawpna nei, tua banga a om ding manpha mahmah. Tua bang tawh vai a kineih tak ciangin ah evangelism tawh kisai tuni-in ah kisam mahmah ei sungah zong. Ahih theih leh ken bel tua hiah ZBCA pawlpite in ah Tin Jubilee ah magazine ah a hel ding uh kei zong thului khat hong gelh in ci e. Zomite ken ka et ciang ka lungsim ah hong om zel pen Topa in mi, minam khat a tenna pana a heikhiat ciang deihna nei-a a hei hi in ah. Tua banga deihna nei-a a hei pen Topa in ah gamthak khawng hong tut ciangin ah bang deihna nei ahi tam? Bang deihna tawh hih lai hong tun ahi tam? Tua hih Mikang gam bang, ei hanga Mikangte pianthakna hong nei ciang a om leh nak lungdamhuai mahmah ding. Mivomte in Pasian hong muh leh lungdamhuai mahmah dingin, ei teng bek ki-it liliai a, kikhawmkhawm a om ding cianga Topan hong puak hi khin lo ding hi ve. Thupha bawl dinga hong puak, midangte hilh dinga hong puak. Tua hanga Pasian kammal i gen theih kei leh zong i sepna beek tawh lak leng mi citak hi, Pasian zahtak hi, amah muanhuai hi. Ute naute, tua nidang khangnote lakah ka gen, Martin Luther King Junior in high school tan gukte a lai-onna thu gen ci, tua Martin Luther King in. Aman ah a thugenna, no tun tan guk zo dingte aw, na nasep peuhpeuh uh hoih takin sem unla, hi cia ci ei ve. A zenzen ah inn phiat bang na om uh leh, lampi phiat, lampi hahsiang bang na om uh leh, hoih takin siang mahmah in phiat un. Vantung mi khat in ah, vantung pan ah khawl in ah, oi, hua lai-ah lampi a siang mahmah a phiat khat om a cih theih dingin na phiat un ci. Tua thu pen mun khat ah ka gen leh, khangno khat in ah bang gen hiam cih leh, pizza delivery sem ka hi ci ei ve, tua a zapan. Pizza delivery maw, pizza nitak a va hawm. Ka lakna mun ka tun kik uh ciang nai 9 le lang khawng a kitung, lawmten bel a van uh nusia ziau, mawtaw tawh delivery zo ta cin ciah. Ahi hang tua na thugen ka zak zawh a kipat, ken lawmte a tua a vante uh sensak, ka sen zawh bek uh hi loin, tua a mun a pizza ka lakkhiatna mun uh a nin teng phiat, nai 10 tan bang hahsiang dikdek. Kuaman mu lo, a company neiten zong mu kei ci ei ve. Ahi hang tua ka zak a kipatin kei hong mu khat om hi. Ute naute, Topa in ah nasep hoih pia, tua sanga hoih zaw pia behlap a, tua tu laitaka a sep pen President Trump hun lai-a kumpina khat mu hi. Aman ah pizza a pia lengleng lel khat in ah, tua tan ka tun nading pen hua pek a kuama muh lo a, ka lawmte teng in ah man zo ci-a a nutsiat teng ka hahsianna pan hong kipan hi ding hi ci. Tunin i sep ciat in maw, biakinn hahsiang, kei hih lai sang kong kah lai in ah, 93, 94, 95. Tua lai-ah phone la om se lo in ah, tua nupa thusinna kong gengen teng uh, 93, 94, 95. National Panasonic pawlkhat ten thei nu cin ah, tape record khat kia maw, khat kia a ki-play theite. Sang in ah tuibuk hah, room teng ken hah ka hih ciang a, international ten ah, sum mun dang a kithalawh thei lo ahih man, ken zong sem ka hih ciang a, tua National Panasonic ah innkuan thu sermon, tape hoih lua mahmah tampi om e. Tua ken ngai kawm a ka laisai na sem in, tua teng tua kigengen ahi ve tun. A bulpi taktak pen tua pek a 93, 94 a cassette ka ngaih, tuate pan a pai. Tua pan a taktak kep nang, hua pek a ka ngaih pen tua kizang toto ve. Tua lai-in ah hih bangin gen ding cih om ngei lo hi. Ahi zong tuibuk hah kawmkawm a a kingaingai pen tuibuk hah man nawn loin a kigengen hi. Ute naute, Pasian in ah zatnopna a neih ciang maw, na nasepna na citak peuh leteh, hih pen Pasian hong piak hi a, Topa min tawh ka sep hi, ci thei leng. Nupi khat in ah D.L. Moody kiangah, Moody aw, tutung na cialpi ah piangthak ing, missionary zong vei pah in, ci. Moody in, ta na nei hia, a cih leh, ta guk nei ing. Aw, na mission nasep nang guk tak om ei, tua lai-ah na ciah inla, tuate lakah na sem in, ci e maw. I sep nading tuamtuam om e. Khami mahmah, a hiang a tate vei vet lo cih khawng lauhuai mahmah e. A innsung zong vei lo a khami cih zong, a pualam bek vei, a sunglam vei lo. Tuni-in ah eima nuntakna zong tua, hih ka gen ciang Andrew in Jesu a muh a u, a sanggampa Peter zong pah a, Messiah ka mu zo uh hi, ci. Peter pen in ah mi tampi Pasian kiang tun. A hiang tua a tun ding pa pen Andrew in ah a hilh masak hi. Vei na nei, a kilawh thei. Tua C.T. Studd kici millionaire pa, ute naute, millionaire, England a millionaire, missionary a kuan, tua pa in ah, gospel a gen ciang a, lungdamna thu a gen ciang, smallpox maw, sunphuk tawh genteh. Pawlkhatte in ah zadah mahmah hi. A hiang aman, hi mahmah hi, a vei khat a om nak leh maw, sunphuk natna a vei khat a om nak leh a dang lawh teitei e. Ko zong kum 10 le cih khawng khat a, tate zong neu lai e maw. Nagaland pan a, Dimnu sanggam lamte, Nagate hong zin, tangval no khat hong zin, a mit na sa hong tung e. Ka tapa uh, a u zaw in vei pah. A u zaw pen in ah amah bek vei deih lo hi ding hi ven, a nau kiangah, tua tutung a zi neipa kiangah, hong en o, hoihtakin hong en o. A nau in zong vei pah. A nih uh a vei ciang a pi uh zong lawh, Dimnu zong lawh lai e. A laisai, ko innkuan mit na vive. Kei zong ka mit pen a, ei, a zum kah mi tawh kimu den hi ciang vei ding lau lua e maw. Mitman zong lakhia ngam nawn lo, liangzah dong a kikem e. Ahih leh a tua bang a mit na ngeng nga ka om laitak uh a, Dimnu nuai a pa Doctor Samuel Mungpu pen, amah siavuan a sepna pan a hong zin citciat in ah, aman zong ngah pah. Aman zong tua na puak vingveng in a mission field ah zong tawm khat bel na hawm lai hi le kilawm. Mit natna nangawn kilawh i hih leh tawntung nuntakna pen kilawhhuai mahmah hi ve. Maw, kilawhhuai mahmah. Lawh vet lo i hih leh bel lauhuai mahmah. Ei a bangmah om men lo hi mai thei tak i lawh vet kei leh. Lumkhawm hilhialin kilawh vet lo i hih leh bel a kisam om cihna hi ei. Lawh teitei. Tuni-inah tua amah a member sung nangawnah khamangthang vei, tun zong ute naute, i pawlpi sungah khamangthang vei a thu ngenngen khawng a om laiteng i pawlpi nungta hi ve. Vei zong nei vet nawn lo a i om ding lauhuai mahmah. Ko kiangah tun hong beisan ta ven. Sia Thang Za Khen mah zong ka tangval lai pana ka thungetpih hi inah, zi ding bang thu hong ngetsak cianga ka laisai tung zungzung mai le kilawm e. Topa Pasian a hoih pha penpen, ama cih danin a hoih pha penpen. Sia Pau Pu Pia in thu bang ngetsak cianga tung zungzung le kilawm. Amah pen lawp den a, thunget bang hoih taka hong nget le bel nai khat bel baih taka ngen ahi ve man. Lamdang e thunget. A gen ding bang bei thei vet lo ve. Darkhai a ka tonpih leh, Tonzang Township Baptist Association khangno khoppi ah 85 kum mah zong tawp nading thu hong ngen e. Sia Thang Za Khen in thu hong ngen hen, thu hong ngen. Tua pen gui sau deuh a hong sam inah, tuate kong ngen hi cih leh mite na, tua ciangin a ci to. A cih kikik hong tam pian ta hi cianga, mandat pualama a ding pawlkhat in, lai, lai aw. A pualam pan a ci pawl bang om e. Mi vei ngiat, lamdang mahmah, mi vei. Amah a zinte hanga khatvei thong kia citciat e. A zinten van gina lo pua, aman la thei lo. Palikte na, a zinte pen kihem ziau, a inntekpa man. Thongah om. Mission committee te, amah a chairman hi inah, a mission committee te na, a zing cianga kial lam maw, breakfast tawh va veh. Amah leuleu pen thong sungah om napi, palikte kiangah nitak ka kikhop theih loh, theih loh hi. Palikte na dihdih laizang khau tawh kikhen a, na ut uh leng khen uh, khat tawh kikhawm ding, ci inah, a thong pana a kinai penpen i sanggam Zote biakinn khat a va kikhawm e. A laisai palikte nih tawh kikhawm hi tua ka hi ve. Khauh pai ei lawmpa zong. A zing cianga breakfast tawi lawmte niangtui tawh moh tawh pai. Ka kimuh uh leh amau tua a committee te bangin, Pa Khen pen na khasia mahmah ding, na lawp vet nawn lo ding ka sa uh ci e. Amah hehnem ding pian a ka pau uh leh aman, "Halleluiah, na dam uh hia?" hong ci inah, a thong sung pana hong awng phei zeza ci e. Lawmpa pen thong khawng sungah halleluiah ziahziah lel dan ahi ve. Thu ngen. Ute naute, tua bang mi maw pawlkhat i pawlpi sung khawngah i neih ciang lawp den, lungdam den, thu ngen den. Hoih taka thu kong ngetsak ciang nai thum bang kong ngetsak hi ci ta zen e. A laisai. Tuni inah Topa inah tua bang mi, tua bang a vei na nei. I pawlpi sungah lungdamna thu a haipih nga bang om leng bel lamdang ding ei ve. I sep ding hi kei ve aw, a cici, a break maw, a tuan den. Sep khat sawm leng, a tha a kiamsak ding i om ciangin ah nawngkai bek a. A banah laileng, mission tawh kisai siangtaka hih behlap ding hi leng, vision tawh mission siangtak a nei. a sep ding uh a tel, a vek a sem pah thei lo ahih man, tu kumin hih bangin sem ni in zomto ni ci-a sep ding dan a tel. Tuni-in a kisam mahmah. Pawlpi sungah i kisap pen a vision kisam masa a, mission, vision i neih leh a mission in zom a, ei tengin i ngah bangbang i nek khit ding hi cih tawh kinungta lo a, sep ding nei hang cih tawh kinungta a, Topa in ah hih lai-ah hong puakna hang pen a sep ding om hi cih tawh i nuntak ding tua thupi a, tua vision siang tak nei. Hih lim na et uh leh pawlpi in ah ama lamah, a sung lamah a sep ding nei a, a pualamah sepkhiat ding nei a, outward. Tua ciang a tung lamah phat ding, pahtawi ding, biakna nei a, hih movement thum, ama sung lamah a gentheite, a cimawhte kep ding, huai ding, hansuah ding, nungzuihsak ding, tha pia ding nei a, a pualamah kep ding, don ding, mission nei a, tung lamah Pasian phatna a, tua Topa phatna tua bang nei. Hih hong pian nadingin muhkholhna kisam. Muhkholhna a om lohna peuhpeuh ah, tawmcik gen leng, hiah South Dakota ah kei pawlpi veh a pai. Mikangte kiangah, farmer maw, lokhote, na lo uh mu nuam ing ci e. Khat pa in lo mu nuam na hih leh zingciang pai ni ei ci. A lo pen mawtaw tawh hong paipih e. Bangzah a lian a ka cih leh a lo 21,000 acres ci e. Ka laisai, 21,000 acres a lian lo. Aman a khaici a pawi ding ciang zong vanleng neu zang e. Ei pawl tuuno khat tawh kho teuhteuh, toto, tungtun, toto, teuhteuh cihte pawl dan hi lo. Maw, a kaihna tua tractor pen guk nei in ah, a tractor ha va sim citciate 31 ahi ve, khatvei pai pen 31 kikai. Ei a pen bawng nih zang in ah khatvei pai pen khat bek kai. Ama khatvei pai pen 31 kikai ziau. Tua pen a lo sunga pai pheiphei pen bawng hon na om e. A bawng honte bilbah a neihsak om ahi ve. Na bawngte bilbah zong a nei om ve e ka cih leh, hihte pen ka sawma khat hi ci e man. Ama cih dan hi leh Baptist cow ci se. A pawlpi a piak ahih ciang a dangte ama a sawm, a no sawmna pen bilbah ka betsak hi ci maw. Tua pen a let cianga zuakin a sum pawlpi pia. Tua pen kong kik lam uh a, a uite hong kitawng e maw. A uite bang hanga kitawng hiam cih leh saguh khat om in ah, tua saguh kituh e. Tua upapa in ah, "Hei, Baptist te hong phawksak uh teh," ci se. A uite pen, "Baptist upate hong phawksak uh teh," ci se. Tua pen aman ah hoih ka sak mahmah. Tua a saguh pen la in ah, hih ci-a a lot leh a ui, tua a kitawngte in ah taikhawm in delhkhawm e. Aman ah a taktaka vision pia leng kitot nang hun om man lo, taikhawm ding, i tha teng zangkhawm ding. A hiang vision a om loh ciang a dang om lo. Ken thu nei nuam zaw, nang nei nuam zaw cih bek khawng tawh kibuai lel maw. Kei sum thawh tam zaw, nang a tawm zaw, ken mission vei zaw, nang vei lo zaw, kei la siam zaw, nang siam lo zaw cih lel tak khawng tawh bei thei e. Tua ahih man tuni-a kisam mahmah pen vision zong kisam hi. Vanleng bawl ding, Wright Brothers te in ah vanleng bawl ding a ngaihsut lai uh a, mi kileng thei ding hi cih gen ahi ve unau a. A laisai, a pa neu uh, a uncle khat uh bishop om ahi ve. A tuapa zaka a gen uh leh a bishop pen in ah, rapture ni ciang kileng ding hi, tua ma teng khempeuh kileng vet lo ding hi ci. Amau unau in ah, i uncle in a cih hang om teitei ding hi. Vanleng i cih pen tua hong piang hi. A vision ah om ahi ve. Kawl lukhu pen tunin nisat ciang, guahzuk ciang zang in ah, Kawl lukhu hong kibawlna hang a masa pen nidal ding hi na hi khol lo dan ahi. England gamah nidang lai-a sakol leng hong tai cianga a buan in mi theh zel e. A kizem khenkhat bang a puan uh theh ahih cianga, tua sakol leng hong tai cianga a kidal nadinga bawl masa uh e maw? Tua buan theh kidal nanga a kibawl pen tunglamah zong guah hong zuk ciang dal leng hoih ei cih hong mu uh e. Tuni a bel a buan theh lamlam en nawn lo in ah, guah zuk khawng cianga kidal nang a vision hi ve aw. A om nai lo tun bang a om tam? Ei nuntakna ah mission diakdiak Pasian lungtanga om ahih leh nang lungtang na muh bang hong musak in. Sem nuam ing, sem ding hing. Ute naute, tua bang i cih leh Topa in ah a siang tak, hih ka gen ciang mission a sem pawlkhat om uh teh lungdam huai mahmah. Ka zakna bangah tha ka ngah mahmah pen tuate kiangah ka sem uh in, tua minamte kiang ka sem uh in, tua bangin ka pattah uh in, sangin ka bawlsak uh cih khawng tunai mahmah zong ka zak pawlkhat om e. A laisai, tha ngah lua e, lungdam huai mahmah. Topa in hih tan gam, hih tan hong puak pen tua bangte a sem thei dingin, a sem dingin ah pawlpi, ei laka pawlpite Topan zang a. Bek lo hi khawng a zong, ahih theih leh khangnote bangin a gilkialte an vak ni, i puanzat lohte piakkhiat ni cih khawng nei thei leng, hih gam a dingin mi manpha i hih ding thupi e. Puan leilei in ah silh lo a koih venvan in, a silh dinga kisam i hawm ding pawlkhat hong om ding e. In ah, a banah stewardship, sum le pai kepna le accountability ah mite tawh kikalah i pulak ding zah, i gen ding zah, i zatna tawh kisai, i kizaksak ding kem sitset, muanhuai mahmah, citak mahmah. Hi sukgawp hen ci vet lo. Ama biakinn khenkhatah, nidanga ka thugenna mun khat bangah, a sumkemnu pen citak mahmah. Citak mahmah ahih cianga min sum va khek dinga, sumpi ding khawng min a nen va khek thei ei ve. A va khek sawm uh cianga tua nun na phal ngei lo. 100, a 100 pen hong khek leng nang, 10 lai vive, 10 hong pia leteh a cih leh zong aman hih 100 pen a ki-apsa hi ci ngiat e. Nang 10 pen, nang 10 nong piak ding pen 100 hi mah, a hiang a ki-ap nai lo hi ci e. Khauh pai ei tua zong. Ute naute, hih lai-a sum le pai kepna a muanhuai a, a gen ciang siam mah, a kep ciang zong ama dingin kem siam mah cih lauhuai mahmah hi. Pawlpi a dingin kem siam ahi ding hi a. Tua ciang zekna khawng a kisamte zong hoihtaka a zek thei. Tua ciangin khalama eimah Topan hong piak talent, ahih kei leh a diakdiakin letsongte suakta taka zat theih nading mun, i zat nading mun ciatah a kizat tak ciangin, tua zat theih nading zong a kiphal ciangin, zat theih nading zong a kihon ciangin ah pawlpi khang, pawlpi in ah a cidam khat. Pawlpi pen a kilep dan, a lu pen om a, a nuai-ah om a, a huhte om a, tua banga kilep dan khat om hi. Ahi hang tua a kilep dan pen a kikhek thei, organic cih cianga a nungta, a kikhek thei, rigid hi lo maw, a kifix hi lo, a kikhek thei vet lo hi nawn lo. Hih Japan company-te khawng a kigen thakthak cianga, amau a gen uh cianga, CEO i cih pen le manager ciang, manager guk bang a omna CEO khat om ahi ve, a makaipi khat. A CEO pen zong a room tuam ah va tu lo. Tua manager gukte bang a gentehna'n, amau sepna ciat table ah hiah sem. Committee ding ciang hong kihei ziau in, tua kei CEO ka hih leh ken tutung ka makaih ding hi ci-a makaih. Tua dana a ki-uk a kipat tha ngah ciat. Tua bek hi lo, Japan company-te ah a hoih mahmahna a gen uh cianga, CEO tena committee nading agenda i cih a kikup ding thute pen hua lai-a a kongcingpa, a gate, a kelkong a cingpa, tua nangawn in ah a piak. Hua pa i zong na thupi simsak. Hua pek pana agenda hong pai-in kongcingten, ahih kei leh inn hahsiangte a, tua banga a veka hong lak uh ciang bang hong mu uh hiam cih leh, hih company ah kei zong CEO pa zahin ka nasep thupi hi cih a muh uh ciang, mi teng khempeuh in nai 12 sung 16 tan sep ding haksa sa lo. Tua pen amau a a tuam mahmahna hi ci. A kizopna uh a tung pana thu kipiasuk bek hi lo, kizom khawm, khat le khat tha kipia tuah. Amau hih gen ciang authentic community, Christian tangpi tangta ahihna uh, Christian kipawlna ahihna kitel tuam. A hang bel mi huh nuam, mi tawh kikhawl nuam bek lo, mite a don thei, mite a khual thei, tua bang lungsim nei uh hi. Hih a zawhna hi in ah, pawlpi cih pen ei guaka kinungta hi lo, kizoppih nei. A diakdiaka partnership, mission field ah zong, mission mun ah zong kizoppih ding om e. Mikangte khawng nidanga missionary hong kuan ciang uh a, amau guaka hong pai vingvengin hong semin, tua hun pen kum 100 lam bei khin zo. Tun ciang Mikangte na hong sep uh ciang, a kim a kiangah pawlpi om maw, a sem om maw, a semten bangci sep, bangci a sep uh ciang lawhcing, tuate tawh sepkhop ding dan hong sin uh e. Partnership ei ve tuate. Ei bek in sem ding cih hun hi nawn lo, semkhawm ding tua hun tung ta. Hih ka gen ciang pawlpi khenkhat in ah ei guakin sem ding, kuamah dong lo ding cih lungsim kinei baih mahmah. Tua hileh cih a hang bel, ei a tua lai-ah Khristian hong suak a om leh zong ei a bek mah hi ding a ci pawl bang om ahi ve. Ute naute, tuhun ciang denominational expansion kici, ei pawlpi, Baptist-te, Presbyterian, Methodist i cihte khan nadingah kisem nawn loin Pasian gam khan nangah kisem bek ei. I pawlpi min kipia tuan nawn lo. Khristian Jesu nungzui kisuaksak a, nidang lai-ate pen a gentehna Anglican-te hong pai in Anglican hong phut, Methodist hong pai in Methodist hong phut, Baptist-te hong pai in Baptist hong suaksak. Tuhun ciang tua bang hi nawn lo. A diakdiakin ah Indian Evangelical Mission, IEM kicite bang denomination tawh kisai sem vet loin Topa min tawh Khristian a suah ding uh tua thupi hi ci. Tua hun hong tung ta ahih manin ah tuni-a i gen nop bangzah hiam? Nam 12 kong gente kicing cihna hi loin ah, ahi zongin ah i zat theih ding pawlkhat a om khak leh, no na muh uh, hih hi zaw leh na cih uh, hih behlap nuam ing cih pakai zong a om tam maw? Ahih kei leh dotna a om tam maw? Ka hun khak dekdek ta ka hih ciang. A screen a te maw? Khalam a, hiah, hih lai-a ka koih khenkhat khalam a cidam nadingin, hiah apostolic nungzuihna tawh kisai lam a, Pasian in ah hong piaksak ngiat, mailam tawh kisai, thugenna tawh kisai zong prophetic i cih ciang, Topa in ah hih gen ciang zong, hong tung ding genkholhna bek hi lo. Pasian in a piak kammal pawlkhat genna zong na hi a. Evangelistic pastoral teaching tuate khalam cidam nang hi a. Tua ciangin ah leadership tawh kisai in ah, i makaihna cidam nadingin nungzuihna member-te in ah i sep ding, i bawl ding teltaka telna. Tua ciangin ah sepkhopna ci ni, engagement, neihsa kepsiamna, tua ciangin ah team kipawlkhop siamna, tua ciangin i kipawlna, i organization, i kipawlna i cidam nadingin ah mission, dena i gen vision, tua ciangin culture cih ciang i sepzia ngeina khat hong om ding, tua tawh kisai. Tua ciang i sepna ah banga a structure, kilep dan, kizop dan hong om in ah gelkholhna, planning i cih strategy om sitset, gelhsa nei, tua bangin i om ciang pawlpi pen a cidam in ah, pawlpi in ah a sep ding zong tel hi ci. Tua tawmcik i behlapna hi. Ahih leh ka beh pulak nop om hia? Pulak nang nei inla, thungetkhopna zo phot ni maw? Thungetkhopna nei ni in ah, tua kong gen pen behlap theih lai a hiang, ka gelna a om 11 le langkim bangin zo thei leng, a kikal a, an ne dinga i paina tawh nong pai kik nading uh tawh, ka tuat ciangin ah, tua zong ka lungsim a om ahih man, hi in ah, thungetna tuni-a i gen, i pawlpi a cidam le dam loh en ding hi leng, pawlkhat cidam lohna lama a pai zong kiom kha thei. Ahih kei leh cidamna lam zuan zong kiom kha thei. A cidamsak ding ei kihi gige ahih man, Topa min tawh, Topa, ka pawlpi uh, ahih kei leh na pawlpi nangma min tawh damna hong pia in ci-in ah thungetkhopna, Pasian kiangah thungetkhopna nei leng ut hang. In ah, ahih theih leh hong ding unla, dingkhawm ni in ah, i vekin ah, cidamna Pasian mai-ah a damsak pa hi a, ama a i kepte damtaka kem thei dingin ah thungetna nei khawm ni in ah, tua i thungetna, siapa nang a zawhna hong neihsak ve maw? I hon thungetna nei ni in ah, tua i thungetna a zawhna zong Sia Sawm Thang, amen ci dingin ah a sam hi ni in ah, tua tawh thupulak nopnate zong zomsak ni maw? Topa mai-ah kun khawm ni, thu ngen khawm ni leh. Topa Pasian, tua zingsanga nangma min tawh thusinna nong zawhsak tak manin ah lungdam kong ko hi. Nangma min tawh nawngkaina om het loin Topa nong zosak a, kei lam panin ah a kisam pawlkhat om ding hi. Maisak in, lawpna, thangahna, cihtakna, kalsuanna nangma min tawh hong neisak in. Topa, ka pawlpi hong damsak in. Nangma min tawh damna hong pia kik in. Nangma min tawh kizopna hoih hong pia in. Thahatna hong pia kik in. Nangmah le nangmah kote lak hong kipahtawi. Ka pawlpi uh tuni in ah dam hen. Nang tawh kizom dam hen. Nangma min tawh damna hong pia in. Kong biak uh Topa, lungdam kipakin na min kong phat uh hi. Topa, tu sun in ah pawlpi adingin, mimal adingin a kitangsam thute siapa nuntakna zangin hong pulak na hih manin lungdamin na min kong phat uh hi. Pawlpi kim adingin ah Topa, sepna bawlna tekah mi muh om ding a, mi muh loh zong om ding hi. Pulak khak om ding a, pulak loh zong om ding hi. Phawk om ding a, phawk khak loh zong om ding hi. Ahi zongin nangmah in na khempeuh mu na hih manin, tuni in ah na khempeuh a mu ka Topa in ah nangmah in hong ciaptehsak na hih manin zong lungdam thu kong puak uh hi. Tua mah bangin ah ko i panmun tektek ah Topa, citaktak a nangmah adingin ah Topa a kalsuan zo dingin pawlpi kim, makai kim, nangmah in Topa thupha hong pia lai ta in. Lungdamna teng ko ung Topa, na min phatin Jesu min suangin thu kong ngen hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hehpihna tawh na tu lai pak un la maw, i hunte zong in ah a man dekdek ta hi in ah. I schedule hong pulak pak ning in ah maw, in den ciangin ah i hun zat dan ding. Nai 1 panin ah, nai 1 le minit 50 pen tua hiah menten zong nei ding. Tua khit tak ciangin ah, nai 1 panin ah minit 50 khit, nai 2 le minit 40, mente pen Sia Khup cih danin ah hong pai ding. Tua sung mah in ah hih lai munah nai 1 panin ah youth ten zong maw, hih i kikhopna sanctuary sung pen khangnote in ah hih sung hong zang dingin ah gel hang ei. Tua hi in ah nupi le papite pen a tungah that thumna a kahto ding maw. That thumna tua tengah kahto ding hi hangin ah, a khan bel pen a lem penpen ci ni in ah, ei hiah teng panah kihawm kik ni in maw. Nupite le papite, a tung i tun ciangin ah no koi khan zang ding, ko koi khan zang ding cih pen hiah mun panin kihawm kik ni in. A hun pen a banban in ah kizasak ni in ah, mente bang hi leh nai 3 panin ah, nai 3 le minit 50, tua khit tak ciangin ah nai 3 le minit 50 panin ah nai 4 le minit 40 cih dan om in, tua dan mah a nupite zong a om ahih manin no i schedule tektek ah makaite in hong zasak ding hi cih tua hih lai mun panin ah hong zasak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih lai mun panin ah i pusuah ciangin ah, parking panin ah i pusuah ciang left turn lo dingin ah right turn ding maw. Hehpihna tawh veilam ah nong kuih khak uh leh tu sun ahih manin ah mawtaw hong tam ding, ahih manin ah kizekai lo ding. Tua ahih manin ah right turn dingin ah a mai-ah mi puaih panin ah veilam na pai nop le paisuak thei, taklam na pai nop le pai dingin ah, taklam ah hong turn lecin hih a mai-ah stop sign hong om ding, stop sign pan ah right turn leuleu ding, hiah hall mai-ah taisuak suk ding, mi puaih ah tua hi leh zong kizang mahmah. Left turn kha kei ni cih hiah parking panin ah i pusuah ciang, left turn lo ding, i vek ah right turn ah taimang ding maw. In mi puaih pan ah veilam a pai nuamte pai thei, tuate taklam ah hong ahi ci nuamte in ah, tua kipai thei hi cih hih lai mun panin ah hong thum leh, tua danin ah pai lehang kimanlang ding, i an nekna mun pen manlang taka tung ding. I vek ah pen i left turn khak leh kizekai lo mahmah ding cih tua nong theihsak ding uh hih lai mun panin ah hong thum ing. Tua khit tak ciangin ah, Siate in ah mataw, hih inn mai-ah den ciangin ah sun i pai kikte hih i hall mai-ah parking ah siate in ah minister teng in ah park ding hi hang cih. Tua khit tak ciangin ah nitak ciangin ah maw, a tungah thatthumna, tu sun a i zatnate ah PowerPoint tawh ahih kei leh live tawh et theih dingin ah hong kibawl ding hi. Tua ahih manin ah hih lai mun ah tutna na ngah kei khak leh thatthumna ah na na kahto unla, tua lai mun ah hall pen nai 1 panin ah nai 10 ciang mah a kikawm ahih manin tua lai mun ah nuamtakin a kitu thei ding hi cih tua hih lai mun panin hong zasak ing ei. Nakpi takin lungdam ei. Khai le tu-in ah an nen ah pai ding hang a, i kileh kik tak ciangin ah nai 1 panin ah nai 1 le 50, minit 50 a diakin ah mente maw, papite pen, Sia Pau mah in ah, Sia Pau Pu mah in ah, aman ah a veina teng hong gen kik ding, tentan hong pia kik ding, seminar hong pia kik ding ahih manin ah papite a kim theithei dingin ah kilamen hang. Tua ahih manin ah i siapa mah in ah tu zingsang a bante zom ding maw, ahih kei leh amah i a vei deuhte hong gen ding maw, tua siapa hun hong la lai ding hi cih tua siapa tungah zong lungdam ko hang ei. Khai le guai, tu-in ah an ne ding hi ta ahih manin ah, an a dingin ah lungdam kohna Sia Lian No nang hong neihsak o. Tua ciangin ah an ne in ah tai ziahziah ni ei. Khai le an a ding lungdam kohna nei ni maw le. Itna le hehpihna zuk ding vanglian Topa Pasian, nangmah in Topa, tuni Topa ZCM khawmpi, Topa liveina, Topa ni khat hi ni khat nong gualzawhpihna hangin Topa nangma tungah lungdam hong ko ung. Vanglian Pasian, tuni Topa, tuni mahmah in Topa zingsang seminar khatnate Topa man thei-in Topa tuni Topa pumpi taksa ding a kisam ante Topa, mehte Topa ne dingin Topa a hun hong tungin Topa kithawi ung. Topa nangmah in Topa hih an le mehte thupha hong piaksak inla, a ne mimal Topa khat ciat a dingin Topa pumpi taksa thahatna cidamna hong hisak ngiat ta in. Jesu min suangin kan khawm ding vanglian ka Pasian. Sun pha ni le.